Jiex daaih oc, i norm buoqc zaangc mi'aqv, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm sin oc. Yietc norm sin oc, jiex daaih da'yietv jiex norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux, mbuo yietc norm sin, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh benx norm sin aeqv, hoqc taux mbuo nyei mouz deic. Mbuo nyei mouz deic mbuo gorngv weic zuqc weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv yietc norm sin mbuo nyei gong. Mbuo naaic hnangv sin oc, nyungc-nyungc sin naaic maaih ninh nyei gong zoux. Nyungc-nyungc naaic jienv oc, gorngv taux gorngv mbuo naaic dauh dauh mienh jienv oc. Mv daan hnangv mbuo laanh oix zuqc bangc laanh. Nyungc-nyungc naaic oix zuqc zoux ganh nyei gong, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong daaih hnangv sin nor oc. Jienv nyei, liuz weic zuqc Baulo dorh jiu-baang oc, dorh sienx Yesu nyei mienh se jiu-baang oc, dorh daaih gorngv taux mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh duqv heuc mbuo cuotv hmuangx daaih. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv hmuangx daaih oc, heuc mbuo yiem mienv cuotv daaih, daaih sienx kaux Tin-Hungh, daaih yiem njang nyei dorngx daaih bieqc njang, duqv juangc jienv benx yietc guanh mienh oc, yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh. Liuz wuov zanc hnoi mbuo beiv taux yietc norm sin oc, mbuo hiuv duqv gorngv mengh nyei, mbuo nyei jiu-baang naaiv oc, jiu-baang naaic Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv oc, mbuo zoux sin, Yesu zoux m'nqorngv. Yesu bun mbuo maaih qaqv oc. Yesu mv daaih gorngv Yesu bun mbuo maaih qaqv, mv baac Yesu paaiv gong bun mbuo mouz laanh maaih gong zoux. Weic naaiv mbuo mv haih zueiz jienv daaih taux naaiv zueiz jienv hnangv nyei. 16 hnyangx naaiv zorqv mbuo daaih duqv ndongc naaic lauh, mbuo horpc zuqc maaih nyungc zoux nyei. Ih hnoi mbuo mangc gaax mbuo zoux mv deix gong nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Jiu-baang nyei qaqv yiem Yesu daaih. Mbuo gorngv jiu-baang nyei gorn-ndoqv yiem Yesu. Jiu-baang se Yesu nyei sin oc. Mbuo buatc taux naaic, mbuo gorngv taux Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Jiu-baang naaic mbuo buatc taux hnangv jang yietc norm sin weic zuqc mbuo haih dongh diuc hnyouv. Jiu-baang naaic horpc zuqc benx siang-mbuangz zoux cing-nzengc. Mbuo hoqc taux naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ganh liepc jiu-baang daaih. Mbuo duqv sienx Yesu, mbuo duqv benx guanh mienh naaiv oc, mv zeiz cou-bouc. Tin-Hungh bun mbuo gapv zunv yiem naaiv daaih oc. Weic naaiv oc, jiu-baang fai sin naaic oix zuqc hiuv duqv ganh nyei mouz deic, oix zuqc hiuv duqv ganh nyei gong, oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Liuz mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo. Liuz mbuo oix zuqc hnangv nor zoux weic tengx norm sin, tengx norm jiu-baang oc. Hnangv buoz hiuv duqv ninh nyei gong oix zuqc zoux, hnangv nzuih hiuv duqv ninh nyei gong oix zuqc zoux, hnangv m'zing hiuv duqv ninh nyei gong oix zuqc zoux. Mbuo naaic mouz laanh mienh dauh zoux nyungc nyei gong oc. Mangc gaax Tin-Hungh bun mbuo zoux haaix nyungc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, yietc norm sin. Yietc norm sin oc, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Yietc norm sin maaih ziex nyungc nyei, mv baac lengc jeiv mbuo mangc taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Naaiv naaic hnangv nor hoc-dauh gorngv yietc norm sin maaih ziex nyungc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'4 yiemc mingh taux 11 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang da'6 yiemc mingh taux da'8 yiemc, E^fe^so Sou da'4 zaang 11 yiemc. Mv deix buo kang Ging-Sou naaiv oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv zunv zunv gorngv taux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic bun taux mbuo, Singx Lingh ceix nyei zingh nyeic bun mbuo oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, liuz mbuo mangc taux muonc nyei. Jiez gorn mbuo doqc oc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'4 yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic maaih camv nyungc, mv baac Singx Lingh se nduqc dauh hnangv. Maaih camv nyungc za'eix fu-sux, mv baac se fu-sux nduqc dauh Ziouv hnangv. Maaih camv nyungc gong zoux, mv baac bun zuangx mienh maaih banh zeic gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei se nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Dauh dauh mienh duqv yietc nyungc bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv weic tengx zuangx mienh duqv longx. Mbuo maaih nyei zingh nyeic naaic weic tengx zuangx mienh yiem mbuo jiu-baang oc. Da'8 yiemc ninh gorngv, Singx Lingh bun dauh dauh mienh oc, haih gorngv, bun dauh mienh haih gorngv cong-mengh nyei waac, aengx bun dauh haih gorngv guaix qauv nyei waac, yaac dongh nduqc dauh Singx Lingh bun. Dongh naaiv dauh Singx Lingh yaac bun dauh maaih sienx fim, yaac bun ganh dauh maaih banh zeic zorc baengc, aengx bun dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, aengx bun dauh haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac bun dauh haih samx duqv cuotv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Singx Lingh aengx bun dauh haih gorngv ganh nyungc waac, aengx bun dauh haih faan wuov deix waac. Naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Wuov zuqc hnoi mbuo mangc oc, mbuo aengx mangc taux Lomaa Sou oc. Ninh aengx gorngv taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic fih hnangv. Lomaa Sou 12 zaang da'4 yiemc mingh taux da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv, yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv, nyungc-nyungc maaih ganh nyungc gong zoux. Fih hnangv nyei, mbuo mienh camv mv baac mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Dauh dauh ziouc gapv daaih benx yietc norm sin, yietc dauh zoux sin nyei yietc nyungc. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zingh nyeic, mv baac gorqv-mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Gorqv-mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic weic nyei zingh nyeic ziouc oix zuqc longx wuov nyungc zingh nyeic aqv. Se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh waac, oix zuqc ei mbuo nyei sienx fim douc ninh nyei waac. Mbuo duqv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux aqv. Duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc njaaux. Duqv zingh nyeic kuinx mienh, oix zuqc kuinx aqv. Haaix dauh duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh, oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx. Haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang, oix zuqc longc hnyouv zoux. Haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh, oix zuqc a'hneiv zoux. Mv daan hnangv, mbuo mangc E^fe^so Sou 4 zaang 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh, Singx Lingh oc. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv douc waac, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Naaiv mbuo buatc jiex daaih naaiv deix buo kang Ging-Sou naaiv, dongh mbuo duqv hoqc jiex naaiv, mbuo buatc cing nyei Singx Lingh bun nyei zingh nyeic oc, zoqc zoqc maaih 20 lengh nyungc zingh nyeic, dongh Singx Lingh bun daaih lengc jeiv bun taux mbuo yiem jiu-baang oc. Liuz zinh ndaangc maaih deix zingh nyeic naaic zinh ndaangc bun yiem gong-zoh ziangh hoc oc, mv baac ih zanc maaih deix corc daaih bun mbuo fih hnangv nyei. Mv deix zungv zingh nyeic naaiv weic tengx zuangx mienh yiem mbuo jiu-baang. Yietc nyungc-nyungc zingh nyeic mbuo maaih nyei naaic weic tengx zuangx mienh oc, weic zuqc mbuo juangc norm sin hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh Singx Lingh bun yie mbuo maaih zingh nyeic. Mouz laanh mienh zingh nyeic mv fih hnangv. Nyungc-nyungc zingh nyeic ei jienv Ziouv nyei za'eix, ei jienv Ziouv nyei en liouc daaih bun yie mbuo. Mv baac mv gunv gorngv yie mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic, duqv zipv ziex nyungc fuqv, mv baac yietc zungv fuqv yietc zungv longx nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh yie duqv zipv zingh nyeic nyei mienh, duqv zipv Ziouv nyei fuqv nyei mienh, bun yie mbuo haih longc mv deix zingh nyeic, haih longc mv deix fuqv weic fu-sux Ziouv nyei sin, weic fu-sux jiu-baang, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv, yie mbuo zueiz duqv lauh haic aqv. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv bun haaix nyungc zingh nyeic yie mbuo. Maaih deix yie mbuo hiuv duqv nyei, yie mbuo mv oix longc weic Ziouv. Mv baac ih hnoi Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo nyie jiex daaih, bun ninh mbuo fingv jiex daaih, bun ninh mbuo zaah mangc gaax ninh mbuo nyei maengc dongh Ziouv bun haaix nyungc zingh nyeic ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo hnangv nor longc weic Ziouv yiem naaiv norm jiu-baang, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo jiez gorn fingv jiex daaih, mv zeiz zueiz jienv muangx nyei mienh hnangv, mv baac benx zoux nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih hnoi, bun yie gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien, bun haiz nyei mienh yaac fih hnangv nyei ei jienv Ziouv nyei waac, bun ninh mv duqv mingh zaaix, duqv mingh mbiaauc, mv baac ei jienv Ziouv nyei waac yangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Weic naaiv ninh mbuo ziouc haih maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei eix nyei mienh oc. Yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo benx norm sin nyei mienh oc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Singx Lingh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo. Mbuo zuqc longc duqv Tin-Hungh bun nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc zoux weic ceix oc, dongh deix zingh nyeic ceix mbuo nyei jiu-baang nyei, ceix Tin-Hungh nyei sin oc. Norm jiu-baang naaiv, jangx jienv jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic mienh. Mienh naaic maaih jaax-zinh, mienh naaic maaih jaaix jiex oc. Yiem naaiv naaic hnangv nor funx taux naaiv, dorngx naaic mv jienv lorqc, dorngx yaauc longx nyei lorqc, mv baac jiu-baang mienh jienv, jiu-baang mienh jaaix, weic zuqc naaic jaaix gorngv Tin-Hungh zungv siev ninh nyei maengc weic jiu-baang mienh oc. Mbuo mouz laanh mienh oc, duqv zipv ziex nyungc fuqv. Corc mbuo zaah taux mbuo nyei maengc nor, mbuo duqv zipv ziex nyungc fuqv, duqv zipv zingh nyeic camv haic. Laanh laanh mienh duqv zipv Singx Lingh bun nyei zingh nyeic naaic. Hnangv gorngv naaiv yietc nyungc jienv nyei, se gorngv mbuo duqv zipv liuz oc, mbuo yaac gorngv yie a'hneiv nyei benx mv guanh jiu-baang mienh. Hnangv nor nor, weic mbuo hiuv duqv naaic mbuo benx mv guanh jiu-baang mienh nor, mbuo zuqc mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zoux cingx haih ceix mv guanh fai gorngv ceix norm sin aqv, ceix mv guanh mienh. Mv zeiz gorngv mbuo daaih benx mv guanh mienh, mv zeiz gorngv mangc gaax mv guanh mienh hnangv nor tengx taux yie. Zeiz lorqc, jiu-baang zuqc laanh tengx laanh nyei. Mv baac mbuo benx mv guanh nyei mienh, mbuo zuqc mangc gaax yie hnangv nor tengx mv guanh mienh, tengx norm jiu-baang, tengx norm sin, bun Yesu zoux m'nqorngv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo buatc yiem Lomaa Sou ninh gorngv yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv oc, nyungc-nyungc maaih ninh nyei gong zoux. Mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo nyei gong zoux oc. Fih hnangv nyei, mbuo mienh camv mv baac mbuo buatc caux Giduc juangc maengc mienh oc, dauh dauh ziouc gapv daaih benx yietc norm sin, yietc dauh zoux sin nyei yietc nyungc. Yie buatc duqv cing nyei a'hnoi oc, maaih camv nyei mienh gapv zunv daaih benx norm sin aac. Yie mangc taux norm biauv naaic ba'laqc hlo haic oc, zorngv nzaatv setv nor, mv duqv nzaatv haaix lauh mv hiuv. Mv baac se gorngv mbuo maaih 20 dauh mienh oc, yietc dauh duqv yietc qongx dorn, duqv yietc qongx dorn oc, juangc jienv meih nzaatv meih nyei, yie nzaatv nyei oc. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux nor, nduqc dangv hnangv ziangx mi'aqv. I norm ziangh hoc jiex deix hnangv mbuo nzaatv ziangx mi'aqv. Maaih ziex nyungc dorngx mbuo fioux dorngx oc, mbuo zoux dangh hnangv ziangx mi'aqv. Mv baac maaih ganh dauh zoux maaih i sung buoz hnangv naaic haaix aqv, mv baac maaih 40 sung buoz naaic ndongc haaix siepv. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, se gorngv mbuo yietc zungv juangc jienv haih hnangv nor naaic. Naaiv mbuo buatc taux lungh ndiev mbuo buatc oc, mbuo mangc wuov internet fai mangc haaix nyungc nor mbuo buatc oc, mienh zoux daaih jaav gorngv ziex nyungc. Mbuo buatc maaih deix dorh ziex nyungc jaav nyei sic daaih an jienv oc, naang maaih ziex norm m'nqorngv fai saeng-kuv maaih ziex nyungc fai oc. Mv baac naaic mv zeiz nyungc, mv maaih nyungc haih hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mienh gorngv gouv yaac maaih nyei, mv baac mv maaih nyungc hnangv nor. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih naaic maaih norm m'nqorngv hnangv. Saeng-kuv maaih norm m'nqorngv weic zuqc ninh haih mingh. Mbuo buatc baamh mienh Tin-Hungh zeix daaih maaih norm m'nqorngv, jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc, oix zuqc mbuoqc Yesu zoux m'nqorngv se haih mingh duqv yietc norm dorngx. Naaiv hnangv nor nyei, weic naaiv mbuo se daaih zuqc maaih mouz deic jiu-baang zuqc hiuv duqv gorngv mbuo weic hiuv, weic hnamv, weic ei Ziouv. Se gorngv mienh mv buatc taux naaic oc, yietc dauh ganh mingh yietc bung jauv naaic mv haih oc. Weic naaiv oix zuqc hnangv nor. Naaiv jienv nyei waac naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Yie gorngv taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic da'yietv nyungc, ih hnoi gorngv taux i nyungc hnangv. Singx Lingh bun nyei zingh nyeic caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei liepc ngaengc waac yiem mbuo jiu-baang oc. Da'yietv nyungc oc, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic yiem Lomaa Sou oc, yie saauv jienv njiec bun mbuo, liemh porv muonc deix bun mbuo mangc gaax mbuo Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic mbuo nyei fai. Mv deix 20 nyungc zingh nyeic naaiv lengc jeiv gorngv taux naaiv, maaih deix zinh ndaangc loz-hnoi bun gong-zoh mbuo douc waac mienh oc. Mv baac ih zanc maaih camv nyei zingh nyeic corc bun taux mbuo nyei. Mangc gaax mbuo maaih mv deix zingh nyeic, mbuo maaih mv deix zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo, mbuo zuqc longc weic ceix jiu-baang. Naaiv jienv oc, ninh gorngv taux yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang 6 yiemc mingh taux 8 yiemc naaic gorngv taux siec nyungc Singx Lingh bun nyei zingh nyeic oc. Mbuo jangx jienv oc, nyungc-nyungc zingh nyeic naaic Singx Lingh bun daaih weic tengx zuangx mienh. Mv maaih yietc nyungc zingh nyeic bun daaih weic meih ganh oc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic yie daaih nor bun yie ganh tengx yie ganh, mv maaih yietc nyungc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh bun maaih zingh nyeic naaic weic tengx jiu-baang mienh, weic tengx zuangx mienh. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv cing nyei taux naaiv. Duqv nyei zingh nyeic naaic mv longc weic zuangx mienh oc. Se gorngv mbuo duqv nyei zingh nyeic mbuo mv longc weic zuangx mienh se maiv lamh longc. Naaic jangx jienv oc, siou jienv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic se maiv lamh longc. Mbuo mangc taux Yesu gorngv nyei, maaih dauh mienh oc, ninh bun zingh nyeic camv nyei, biaa norm talent ninh oc, maaih dauh bun buo norm talent, maaih dauh bun yietc norm. Gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh mbuo oc. Duqv buo norm wuov dauh oc, ninh mingh dorh mingh zornc duqv buo norm, duqv i norm, duqv biaa norm dorh mingh zornc duqv biaa, duqv buo dorh mingh zornc duqv buo. Mv baac duqv yietc norm wuov dauh ninh gorngv, O, nyei ziouv ciouv haic, yie dorh mingh wetv bingx jienv oc. Yietc nyungc zornc mv duqv, mv dorh mingh zoux yietc nyungc. Liuz ziouv nzuonx daaih, ziouv qiex jiez haic, liemh ninh maaih nyei zorqv nzengc mingh. Weic zuqc ninh maaih nyei ninh mv longc oc. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic ninh mv longc. Mv gunv Tin-Hungh bun meih maaih buo nyungc zingh nyeic fai, maaih biaa nyungc zingh nyeic fai, maaih nduqc nyungc zingh nyeic fai oc, nyungc-nyungc zingh nyeic duqv daaih oix zuqc longc weic zuangx mienh. Se gorngv mv longc weic zuangx mienh maiv lamh longc. Siou jienv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic yaac maiv lamh longc. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv, zingh nyeic se Tin-Hungh bun dongh mbuo haih zoux nyei oc. Dongh Tin-Hungh bun mbuo haih lengc jeiv haih zoux nyei, lengc jeiv weic tengx zuangx mienh yiem mbuo nyei jiu-baang. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc. Da'yietv nyungc ninh gorngv se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc zingh nyeic yiem naaiv Lomaa Sou douc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei jienv mbuo nyei sienx fim douc ninh nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv pou-tong nyei eix leiz naaic douc Tin-Hungh nyei waac naaic, fai gorngv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic, yiem domh zuangx nyei mienh ziangh hoc porv Ging-Sou nyei. Ih jaax mbuo hnoi mbuo heuc zunh doz fai gorngv douc Tin-Hungh nyei waac oc. Zunh doz joux waac naaic yie camv yie mv nangc oix nongc aqv oc, mv baac daaih gorngv guenx mienh hnangv fu zoux. Zunh nyei eix leiz hnangv nor, zunh naaic hnangv mienh zunh meih nyei mengh dauh nor, zeix deix mv zeix deix gorngv zunh taux bung ndau duqv nyei oc. Mv baac zien-zien nor hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo benx dongh douc Tin-Hungh waac mienh. Douc naaic hnangv nor, mienh hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv yietc mouz yietc setv porv mengh mbuox taux ninh mbuo, ei jienv dongh heuc mbuo mingh wuov dauh oc, ei jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo gorngv nyei, mbuo douc mbuox mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac gorngv dongh mienh qiemx zuqc haiz, dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, naaic benx douc waac nyei mienh. Pou-tong nyei eix leiz naaic hnangv nor maaih eix leiz oc, mv baac lengc jeiv nyei eix leiz mv joux waac naaic, lengc jeiv nor gorngv taux douc Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei laauc yaangh nyei waac hnangv zinh ndaangc loz-hnoi douc waac nyei mienh nor. Loz-hnoi naaic Tin-Hungh ginv lengc jeiv mienh daaih douc dongh mv gaengh laauc yaangh nyei sic oc. Hnangv mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc oc, maaih douc waac nyei mienh lengc jeiv douc waac weic Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh hnangv nor, mv nyungc mienh naaic Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo gorngv zaqc Tin-Hungh nyei waac. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv dorh ga'naaiv gaam mienh daaih an jienv mbuox taux mienh Tin-Hungh jauv. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, ninh mbuo daaih hnangv nor mbuox mienh mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor, da'yietv nyungc se gorngv Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic mbuo, mbuo gengh zuqc longc hnyouv nyei douc Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv mbuo duqv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux aqv. Naaiv zingh nyeic naaiv sienx zuqc horpc zuqc naaiv mouz laanh mienh duqv nyungc zingh nyeic nyei. Duqv zingh nyeic fu-sux naaic, Janx-Gikc nyei waac naaic diakonia oc, maaih eix leiz gorngv Meiv Guoqv waac heuc deacon nor. Diakonia naaic Meiv Guoqv waac heuc deacon fai gorngv mienh nyei waac heuc borng-buoz nor. Mv deix naaiv mbuo longc buoz-zaux zoux nyei gong, borng-buoz naaic maaih haaix nyungc longc buoz zoux nyei gong nor maah. Ih zanc maaih camv nyei mbuo haiz taux Janx gorngv ninh mbuo jiu-baang maaih deacon fai gorngv borng-buoz, mbuo maaih ziex dauh mbuo jiu-baang mienh zoux nyungc gong oc. Mbuo buatc zoux longc buoz zoux nyei gong, zoux cuotv daaih weic tengx mienh nyei zingh nyeic. Naaiv naaic fu-sux naaic hnangv nor, zoux cuotv daaih weic tengx mienh nyei zingh nyeic. Mbuo mienh gorngv oc, ninh gorngv longc mbuo mienh nyei waac gorngv, m'dauh mienh naaic qaqv zanc haic nor. Naaic mv zeiz qaqv zanc lorqc, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh maaih dongh fu-sux nyei zingh nyeic oc. Mbuo hnamv taux naaiv yiem mbuo jiu-baang naaic, mbuo hnamv taux haaix dauh mienh? Zorqv dauh mienh naaic qaqv zanc nyei oc, zoux haaix nyungc buatc ninh mingh nyei oc, heuc haaix nyungc buatc ninh tengx nyei oc. Naaic mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv gorngv ninh qaqv naaic jaaix lorqc. Ninh hiuv duqv ninh ziangh hoc jaaix, ninh qaqv jaaix, mv baac weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun zingh nyeic ninh, fu-sux nyei zingh nyeic ninh. Mbuo horpc zuqc nor zoqc deix camv deix oc, mouz laanh mienh maaih nyungc zingh nyeic nyei, zoux longc buoz, zoux cuotv daaih weic tengx mienh, weic zuqc bun mienh duqv longx nyei zingh nyeic oc. Mbuo mienh hnangv yie gorngv nor, mv daaih gorngv qaqv zanc hov maaih hnyouv tengx mienh nyei mienh, naaiv naaic dongh mv nyungc aqv oc. Maaih deix mienh oc, mbuo horpc zuqc mouz laanh maaih nyei, mv baac maaih deix mienh mv maaih naaic. Mbuo hnamv gaax, mbuo ndongc naaiv naaiv mbuo nyei qaqv tengx jiex haaix dauh? Naaiv nor mbuo naaic taux naaiv hnangv nor nyei, yie nyei qaqv dorh Tin-Hungh bun nyei naaic yie tengx jiex haaix dauh? Liuz mbuo hiuv duqv oc. Da'nyeic nyungc hnangv nor, da'faam nyungc oc, duqv zingh nyeic njaaux mienh oix zuqc njaaux. Janx-Gikc waac naaic oc, didasko oc, njaaux naaic hnangv nor nyei. Maaih eix leiz gorngv njaaux nyei zingh nyeic naaiv, njaaux nyei zingh nyeic naaiv haih bieqc hnyouv gorngv taux ninh mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh waac. Haih bieqc hnyouv Tin-Hungh waac liuz ninh mbuo haih njaaux mienh taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo haih dorh Tin-Hungh waac mienh daaih mingh njaaux mienh. Njaaux yiem horqc dorngh zeiz mbuo buatc hnangv yiem wuov professor yiem seminary Ging-Sou horqc, mbuo buatc maaih mienh hoqc Ging-Sou daaih ninh mbuo mingh njaaux yiem Ging-Sou horqc, maaih nyungc njaaux oc. Mbuo buatc njaaux yiem jiu-baang fai ni, njaaux yiem biauv oc. Maaih deix mbuo mv duqv yiem Ging-Sou horqc, mv duqv yiem jiu-baang, mv baac mbuo mouz laanh mienh zoux die mienh oc, mbuo horpc zuqc duqv nyungc fuqv daaih yiem mbuo biauv njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv jienv nyei oc, njaaux yiem horqc dorngh, njaaux yiem jiu-baang, njaaux yiem ganh nyei biauv zong, mouz laanh mienh horpc zuqc camv deix zoqc deix maaih nyungc fuqv nyei, duqv zingh nyeic njaaux mienh. Mbuo jangx jienv oc, zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo ganh hlo daaih duqv mi'aqv. Zeiz lorqc, yiem lomc zaangc nyei deic-bung oc, nor mbuo gorngv ninh mbuo ganh hlo daaih ninh mbuo yaac mv haih mingh haaix ndau, yaac mv maaih haaix dauh mbuox haaix nyungc ninh mbuo waaic sic oc. Ninh nor ninh mbuo buatc mbuo zoux haaix nyungc nor daaih zuotc jienv nyungc zoux. Mbuo mv zuqc ndongc haaix njaaux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hlo daaih daaih zuotc jienv mbuo nyei nyungc zoux aqv. Mv baac ih zanc mbuo buatc lungh ndiev gormx oc, haaix nyungc mv baac meih caux yie haih jiu tong, mbuo meih caux yie lungh ndiev haaix nyungc cuotv seix daaih mbuo buatc nzengc aqv oc. Se gorngv mbuo mv longc ziangh hoc gengh njaaux oc, mv longc ziangh hoc njaaux oc, nor mbuo gengh piatv. Mbuo njaaux mienh naaiv benx domh paaiv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Jangx duqv hnangv mbuo jiu-baang mouz deix oc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei oc. Ei Tin-Hungh oc. Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie oc, yietc zungv hatc maaz bun daaih oc. Ninh gorngv, liemh mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev oc, tengx mienh zienx wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox oc. Mv baac ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, mv baac mbuo zuqc njaaux ninh mbuo ei nzengc yie nyei eix oc. Njaaux ninh mbuo ei nzengc yie nyei lingc, yie nyei leiz oc. Naaiv Tin-Hungh paaiv ninh sai-gorx mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv oc, naaiv benx domh paaiv oc, paaiv mienh mingh njaaux maanc fingx mienh ei nzengc Tin-Hungh lingc, ei nzengc Tin-Hungh leiz. Mbuo mouz laanh mienh duqv naaiv fih hnangv nyei oc. Zingh nyeic deix baav mbuo mv duqv camv, mv baac duqv naaiv zoqc nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo buangh zuqc nyei mienh. Mouz laanh horpc zuqc hnangv nor nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo maaih za'eix, mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih nyei Tin-Hungh bun daaih naaic, mbuo mv njaaux taux mienh nyei. Naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, haaix nyungc mbuo hiuv duqv naaic, mbuo oix zuqc mbuox mienh nyei. Mbuo mv haih siou jienv weic mbuo ganh oc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, haaix nyungc mbuo hiuv duqv longx nor, mbuo ganh siou jienv weic mbuo ganh. Jangx jienv gorngv jiez gorn oc, maaih Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mv longc weic zuangx mienh oc, maiv lamh longc. Mbuo buatc jangx jienv naaic hnangv nor. Da'feix nyungc oc, duqv zingh nyeic kuinx mienh. Duqv zingh nyeic kuinx mienh oix zuqc kuinx aqv. Janx-Gikc waac naaiv kuinx mienh naaic, Janx nyei waac hnangv nor, parakaleo nor. Sorng mbuo hiuv duqv Janx nyei waac naaic, parakaleo naaic, weic zuqc ninh mbuo caeqv daaih nyei. Maaih eix leiz gorngv yiem ga'hlen tengx jienv nyei meih. Kuinx nyei mienh hnangv nor nyei. Para yiem ga'hlen oc, tengx jienv meih, kuinx jienv meih, orn jienv meih. Mv nyungc mienh hnangv nor, maaih eix leiz gorngv heuc daaih yiem meih nyei sin-hlen, orn meih, kuinx meih nyei mienh. Singx Lingh mbuo buatc ninh zoux nyei gong naaic yietc nyungc hnangv nor, benx orn nyei mienh, yiem ga'hlen nyei mienh, yiem sin-hlen nyei mienh. Mbuo buatc cing Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor, naaiv nyungc mienh naaiv tengx haaix nyungc oc? Yiem mbuo jiu-baang naaiv haaix dauh mienh oc, tengx mienh cuotv za'eix, tengx orn mienh nyei hnyouv, tengx donv mienh, tengx mienh bun mienh maaih hnyouv qaqv. Naaiv Singx Lingh lengc jeiv bun dongh nyungc mienh maaih nyungc oc. Maaih deix mienh naaiv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc naaiv mbuox zuqc meih nor daic aqv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo maaih kouv naanc mbuox zuqc meih nor, ninh mbuo aengx gorngv daaih hoic meih gauh fatv maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx aqv oc. Mv baac maaih dauh mienh, dauh baav mienh oc, mbuo buangh zuqc kouv naanc maaih you nzauh fai ni oc, mbuo gorngv daaih nor ninh mbuo tengx mbuo cuotv za'eix, tengx mbuo orn mbuo nyei hnyouv, tengx donv taux mbuo gorngv mbuo zoux naaiv mv zuqc, heuc zuqc yienc. Mv daan nor tengx mbuo maaih bun gorngv liuz caux dauh mienh gorngv liuz waac nor mbuo haiz hnyouv fong mi'aqv oc. Naaiv hnangv nor nyei, tengx mbuo maaih hnyouv qaqv mi'aqv oc. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih kuinx mienh nyei zingh nyeic oc, mbuo zuqc kuinx mienh. Maaih deix maaih nyungc hnyouv gorngv, yie haiz maaih ziex dauh yiem mbuo jiu-baang nor gorngv ninh mbuo haiz hnyouv namx gorngv mv baac caux wuov dauh mienh gorngv liuz waac, wuov dauh mienh gorngv joux waac orn liuz ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo haiz duqv hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc oc, mbuo haih mangc duqv tong yiem Tin-Hungh m'zing oc. Naaiv naaic mbuo oix zuqc gorngv zanc-zanc orn mienh nyei, weic zuqc mouz laanh mienh qiemx zuqc mienh kuinx. Mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv nyei. Da'hmz nyungc zingh nyeic oc, haaix dauh duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh, oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx. Naaiv nyungc mienh oc, bun mienh ndongc, bun mienh gorngv, bun mienh naaic dongh mbuo ganh maaih nyei cuotv fim tengx naaic. Zinh ndaangc nyei jiu-baang naaic mbuo buatc gengh mengh gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh bun zuangx mienh longc. Naaiv cuotv fim tengx mienh mbuo buatc taux. Naaiv mv zeiz gorngv pou-tong nyei. Mbuo buatc mbuo mienh waac gorngv mv cuotv fim nyei, mienh gorngv njapv nor wuov, mbuo mienh waac gorngv oc, m'deix mienh njapv haic nor wuov. Naaiv dongh mv njapv nyei mienh naaic, Tin-Hungh lengc jeiv bun ninh mbuo maaih zingh nyeic. Mbuo hnamv gorngv m'deix mienh naaic buatc hnyouv jangv gorx, hnyouv ndaauv gorx oc. Mbuo buatc heuc zoux nyanc nyei ziangh hoc nor, mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih mv daan gorngv zoux gaux ninh mbuo ganh nyanc hnangv, zoux daaih bun yietc zungv mienh nyanc camv gorx bouh jienv daaih ninh mbuo zoux duqv. Naaiv ninh mbuo lengc jeiv maaih nyungc cuotv fim tengx mienh, mv daan gorngv weic zinh, weic qaqv, weic nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei, mbuo buatc ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Yiem mbuo jiu-baang lorqc mbuo buatc nyungc mienh nyei fai oc, buatc mienh camv ndongc naaiv nyei fai oc. Mouz laanh mienh corc mbuo maaih nyungc mbuo zoux dongh nyungc gong. Naaiv mv dungx gorngv, ov, hnangv naaic yie mv maaih nyungc gong nor, liuz zoux mv cuotv fim tengx mv maaih nyungc gong nor. Mbuo haiz mienh gorngv yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mv baac mbuo mv maaih hnyouv guaax taux ninh mbuo gorngv, ov, naaic yie daaih mv maaih nyungc fuqv, mv zeiz oc. Mbuo mouz laanh mienh zoqc camv maaih nyungc nyei, horpc zuqc maaih nyei oc. Liuz da'luoqc nyungc oc, haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang oix zuqc longc hnyouv zoux. Dorh joux waac oc, souv jienv dorh. Hnangv yie gorngv mbuo mienh zinh ndaangc ninh mbuo laaic duqv dorh jiu-baang hnangv zunc dungz nor, yiem nqa'haav nqaang zunc oc, lorz jienv biaav fitv dungz liuz dungz mingh wuov ndaangc ninh mbuo zunc mv zeiz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv zingh nyeic dorh oc, dorh naaic hnangv goux ba'gi yungh mingh wuov ndaangc, liuz mienh gan jienv mingh. Naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang oix zuqc longc hnyouv dorh. Dorh naaic souv jienv wuov ndaangc se maiv zeiz gunv mv baac goux. Naaiv hnangv nor. Mbuo hiuv duqv maaih camv mienh mbuo gorngv, ov, mbuo zunh doz mienh mbuo cau fiem taux mbuo nyei fai oc? Camv nyei lorqc, cau fiem taux nyei. Cau fiem taux mbuo maengc, cau fiem taux mbuo nyei fu'jueiv, cau fiem taux mbuo hmuangv doic, cau fiem taux mbuo jaa nyei jauv, cau fiem taux ziex nyungc nyei. Weic zuqc oix bun mbuo gan longx Tin-Hungh, weic zuqc gan longx Tin-Hungh duqv Tin-Hungh ceix fuqv, weic zuqc mv gan longx Tin-Hungh zuqc Tin-Hungh, zuqc dingc zuiz, zuqc hoic, zuqc zioux, zuqc ziex nyungc. Ging-Sou mengh gorngv yiem naaiv Ging-Sou mbuo doqc taux naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang, yiem Laauc Yaangh Sou buatc da'yietv, da'nyeic, da'faam zaang oc, gorngv jienv mengh nyei mbuox jiu-baang zuqc goiv hnyouv, goiv hnyouv zuqc hnangv nor. Hnangv nor se daaih cau fiem taux, se daaih mbuox mbuo taux zien leiz, liuz bun mbuo haih ei jienv zien leiz, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv hnangv nor dorh oc, nyungc hiuv duqv hnangv nor zoux naaic, hiuv duqv Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, liuz mbuox mbuo gorngv hnangv nor ziangh ei jienv Tin-Hungh waac. Naaiv nduqc nyungc hiuv duqv hnangv nor dorh hnangv. Goux naaic goux jienv oc. Naaic joux waac naaic mbuo jangx jienv oc, zunh doz mienh naaic mv zeiz gunv maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv hnangv zinh ndaangc nor, zoux mienh gox yiem mbuo laangz oc, zoux deix haaix nyungc cau fiem taux oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo nyanc hnaangx fai hnangv naaic mv zuqc gorngv zuqc zinh ndaangc hnangv mingh zoux oc. Jienv naaic bun mbuo taux zoux jiu-baang nyei, goux jiu-baang mienh naaic hnangv nor, hnangv niouv cin ndaix nor. Cin ndaix mingh oc, maaih dauh zuqc niouv yiem ndaangc oc, mbuo bieqc jienv. Taux ziangh hoc bieqc mbuo bieqc jienv, mbuo zoux mbuo nyei gong oc, ninh niouv jienv dorh mbuo mi'aqv. M'daaih mienh niouv nzangv nor, bieqc nzangv mingh oc, mbuo daaih bieqc jienv, ninh niouv jienv mingh goux jienv mbuo naaic hnangv nor nyei, dorh mbuo naaic hnangv nor. Mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, mbuox mbuo hnangv nor ziangh. Naaic hnangv nor mbuox mbuo taux mbuo, liemh mbuo ganh oix zuqc ginv oc. Mv maaih haaix dauh dorh fongv mbuo bieqc cin ndaix, mv maaih haaix dauh fongv mbuo bieqc nzangv, mbuo ganh zuqc ginv bieqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem jiu-baang naaiv mv maaih haaix nyungc gorngv haih gunv fai haih hatc mienh haih ei Tin-Hungh. Se gorngv mienh mv ginv hnamv Tin-Hungh, mv ginv ei Tin-Hungh, mv ginv muangx Tin-Hungh waac naaic, mv gunv maaih haaix dauh ndongc haaix hnangv nor gorngv baac ninh mbuo mv muangx. Mbuo mangc duqv cing, mv zeiz gorngv yiem mbuo deic-bung hnangv, yiem haaix norm deic-bung yaac fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv haih njaaux duqv mbuo taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, mbuo haih ei, mbuo haih hiuv, haih hnamv, haih ei nor, mbuo nyei maengc goiv yienc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'cietv nyungc, haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh oix zuqc a'hneiv zoux. Maaih hnyouv korv-lienh mienh oix zuqc, naaiv oix zuqc oix mienh duqv longx dongh nyungc mienh aah, longc nyungc-nyungc za'eix tengx mienh duqv longx. Naaiv naaic nyungc zingh nyeic naaiv, haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh aqv. Hnangv nor, naaiv yie gorngv bun mbuo mangc cing yiem mbuo deic-bung oc, yiem mbuo laangz. Se gorngv mienh bueix jienv ndie-sai biauv oc, se gorngv corc zuqc mbuo zunh doz mienh mbuox mbuo heuc mingh mangc nor, mbuo gengh mv maaih nyungc zingh nyeic oc. Mbuo yaac piatv nyungc zingh nyeic. Mv baac se gorngv mbuo haiz mienh gorngv, maaih dauh mienh yiem ndie-sai biauv mv longx oc, haiz gorngv cuotv hnangv oc, liemh mbuo ganh mingh mangc aqv oc, mv maaih haaix dauh zuqc yuoqc mbuo, aapv mbuo, kuinx mbuo, mbuox mbuo mingh oc. Mv baac mbuo ganh zoux mingh mangc mienh yiem ndie-sai biauv, yiem loh fai yiem biauv fai mv gunv haaix nyungc baac, dongh mbuo nyei, mbuo maaih zingh nyeic oc, zoux longx bun mienh dongh mv maaih haaix dauh qiemx zuqc mangc, mv maaih haaix dauh qiemx zuqc gorngv, kungx Tin-Hungh hiuv duqv hnangv. Mbuo zoux weic Tin-Hungh dongh nyungc aqv. Hnangv yie gorngv, yie haiz taux mbuo jiu-baang mienh oc, haiz gorngv mienh mv longx yiem ndie-sai biauv oc, mbuo nzuonx mingh, mbuo lorz qangx mingh mangc ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh gorngv zuqc mbuox mbuo mingh oc. Mbuo haaix dauh, mv maaih haaix dauh gorngv zuqc gorngv, o, m'dauh mienh oix zuqc buic dangh gong, mv zuqc oc. Mv gunv haaix dauh mienh baac mbuo horpc zuqc ginv mingh mangc weic zuqc mbuo maaih nyungc fuqv, maaih zingh nyeic oc, korv-lienh mienh, maaih zingh nyeic oix zoux longx bun mienh. Mv gunv gorngv mienh haih winh bun mbuo fai mv winh naaic mv jienv, mbuo mv zeiz buic gong. Mv baac mbuo gengh maaih nyungc zingh nyeic horpc zuqc nor mouz laanh mienh maaih nyei, zoqc camv deix hnangv. Mbuo mangc oc, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'betv yiemc taux 11 yiemc oc. Yiem naaiv mbuo mangc oc, borqv jienv mingh. Ninh gorngv dauh dauh mienh, ninh gorngv duqv yietc nyungc bun cing Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv weic tengx zuangx mienh longc. Da'betv nyungc zingh nyeic oc, yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 8 yiemc ninh gorngv, Singx Lingh bun dauh dauh haih gorngv cong-mengh nyei waac. Naaiv se haih gorngv waac nyei zingh nyeic oc. Mbuo buatc taux haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac caux ninh nyei eix liuz haih ei jienv ziangh nyei mienh. Maaih camv nyei mbuo haih gorngv waac daaih kuinx mienh, mv baac maaih camv nyei mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc oc weic kuinx mienh. Gorngv naaic camv nyei oc, gorngv hungh heic nyei, mv baac ziangh naaic aqc. Mv nyungc mienh oc haih maaih zingh nyeic. Ninh gorngv Singx Lingh bun dauh mienh haih gorngv cong-mengh nyei waac. Haih gorngv cong-mengh waac naaic, mv daan gorngv ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac liuz gorngv cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc mbuox mienh. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv, se gorngv meih ganh mv duqv buangh jiex meih mbuox mienh naaic, meih mv hiuv duqv oc. Mbuo buatc lorqc, dongh gorngv taux kouv naanc nyei jauv, dongh mienh duqv buangh liuz kouv naanc, ninh mbuo se daaih haih mbuox meih gorngv kouv naanc nyei jauv naaic hnangv haaix nor. Ninh mbuo se haih mbuox meih gorngv hnangv nor. Mv nyungc mienh naaiv haih gorngv cong-mengh nyei waac. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv camv gorqv cong-mengh nyei waac naaic gorngv daaih haaix nor bun mbuo nyei hnyouv hnangv ndie nor zorc taux mbuo oc. Da'juov nyungc ninh gorngv aengx bun ganh dauh haih gorngv guaih qauv nyei waac, fai yaac haih dongh wuov ninh gorngv mv deix zungv naaiv nduqc dauh Singx Lingh bun oc. Tin-Hungh bun lengc jeiv nyei mienh haih bieqc hnyouv, haih gorngv cuotv njaaux mengh nyei waac, fai gorngv haih dorh mienh daaih ei jienv Tin-Hungh waac. Maaih deix mienh mbuo buatc lorqc, gorngv mbuox mv deix mienh gorngv ninh mbuo mv muangx oc, mv baac daaih dongh wuov deix waac gorngv maaih dauh mienh gorngv ninh mbuo yaac muangx nyei. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, maaih nyungc guaih qauv, fai gorngv maaih nyungc cong-mengh. Janx nyei waac naaiv, da'yietv nyungc naaic benx wisdom oc, da'nyeic nyungc naaic benx knowledge. Ninh mbuo haih dorh Tin-Hungh waac daaih haih gorngv daaih, daaih dongh wuov deix waac gorngv baac gorngv daaih yaac mienh nyei hnyouv yaac haih nyei. Yie hiuv duqv yietc nyungc yie mv nangc maaih zingh nyeic hnangv nor. Yie gorngv zaqc gorx hnangv Tin-Hungh douc waac mienh nor. Mv zeiz gorngv daaih haih yuoqc deix mienh, mv zeiz gorngv daaih gaam deix mienh, mv zeiz gorngv daaih bun mienh haiz sin a'hneiv nyei mienh. Daaih gorngv daaih zaqc nyei hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh nor haih gorngv daaih longx nyei, haih yuoqc nyei, daaih dongh wuov deix waac gorngv baac gorngv liuz yaac buatc mienh muangx nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh waac. Weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih nyungc cong-mengh oc, bun ninh mbuo lengc jeiv nyei mienh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac, haih gorngv cuotv daaih, haih bun oc mbuo mangc dieh fingx mienh oc, ninh mbuo gorngv daaih hnangv naaiv, gorngv daaih bun mienh mv zuqc ndortv oc, mv baac bun mienh haih bieqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mangc Baulo gorngv nyei waac hnangv nor, mv dauh mienh oc, ninh maaih dauh bou, mbuo jangx duqv haac, maaih dauh bou, mv baac dauh bou ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh biaux mi'aqv. Ninh biaux liuz oc, liuz nqa'haav dauh bou mingh buangh zuqc Baulo oc, liuz dauh bou sienx Tin-Hungh daaih. Mv baac ninh horpc hiuv duqv gorngv zuqc dauh bou zuqc nzuonx ninh nyei ziouv yiem nyei, liuz Baulo fiev fienx mingh. Fiev fienx mingh gorngv, O, yie laengz zingh haic meih, meih sienx Tin-Hungh longx haic, meih zipv duqv longx haic. Yie njaaux ziex nyungc meih hnangv yie ganh nyei dorn nor, yie gengh a'hneiv haic meih. Oc, maaih ziex nyungc oc yie zoux nyei weic meih, meih qiemx ziex nyungc yie nyei. Mv baac mv zeiz gorngv yie gorngv mbuox meih naaic weic zuqc haaix nyungc qiemx zuqc, mv baac weic zuqc mv dauh mienh dongh zinh ndaangc zoux meih bou wuov, zien-zien nor meih nyei bou biaux naaic meih zungv qiex jiez loh. Mv baac ih zanc naaiv ninh benx mbuo gorx-youz mi'aqv. Ninh tengx duqv yie camv haic. Tov meih zipv ninh nzuonx daaih benx meih gorx-youz. Ih zanc naaiv zeiz lorqc ninh zoux meih bou ninh biaux lorqc, mv baac ih zanc naaiv ninh zoux meih gorx-youz aqv. Tov meih zipv ninh nzuonx. Mbuo buatc oc, gorngv daaih ninh gorngv duqv longx, gorngv bun wuov dauh janx nyei waac gorngv hnangv njuov nor. Hnangv njuov nor, dorh kuaaiv njuov an gu'nguaaic, dorh kuaaiv njuov an ga'ndiev liuz zorqv orv an jienv gu'nyuoz, meih oix nyanc orv zuqc ngaatc deix njuov oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh zorqv deix zorqv orv an jienv gu'nyuoz oc, liuz gorngv taux deix njuov liuz zorqv orv daaih an jienv gu'nyuoz liuz bun ninh, Ei, meih ngaatc aqv. Meih jangx jienv oc, se gorngv yie gorngv longc hatc maaz naaiv, meih zungv qiemx ziex nyungc zaeqv yie, mv baac yie mv zeiz hnangv nor, weic zuqc mbuo benx gorx-youz. Gorngv daaih bun ninh yuoqc ninh nyei maengc, ninh gorngv aeqv, zeiz hnangv nor, yie ndongc haaix jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Zuqc zipv ninh nzuonx daaih nyei. Zipv ninh nzuonx mv zeiz gorngv zoux bou, zuqc benx gorx-youz mi'aqv loh. Zinh ndaangc zungv biaux mv baac hnangv nor. Naaiv mbuo buatc lorqc, maaih zingh nyeic hnangv nor haih gorngv nyungc waac. Da'10 nyungc oc, dongh naaiv dauh Singx Lingh yaac bun mienh maaih dauh maaih sienx fim. Sienx fim naaic mv zeiz gorngv, O, yie sienx liuz Tin-Hungh lauh daaih ziouc duqv maaih sienx fim, mv zeiz oc. Haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, haih bieqc hnyouv Tin-Hungh waac, haih bungx hnyouv Tin-Hungh waac, haih bungx hnyouv caux sienx dongh baamh mienh funx dongh mv haih cuotv nyei jauv oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih mienh nyei oc. Yie buatc taux maaih ziex nyungc nyei, dongh nyungc mienh naaic mbuo buatc taux haaix nyungc dongh mbuo mangc daaih mbuo maiv jauv cuotv yiem jiu-baang nor, mbuo naaic dongh nyungc mienh oc. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo sienx Tin-Hungh waac, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh waac, ninh mbuo sienx nyei. Pou-tong mienh gorngv, O, daaih mbuo mv siau lorqc, daaih mbuo mv haih zoux mv baac lorqc, naaic daaih zoux mv mingh mv baac lorqc, mv maaih jauv cuotv aqv lorqc daaih. Da'hnangv mbuo buatc oc, sai-gorx mbuo zueiz jienv oc, mv duqv dongz, mv maaih jauv cuotv, mbuo daic ziangx lorqc. Mv baac mbuo buatc maaih sienx fim mienh gorngv, Se gorngv oc, bun yie cuotv daaih yangh naaic. Se gorngv Ziouv meih nor, bun yie cuotv daaih yangh mingh meih naaic. Yangh wuom oc, oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv. Dongh nyungc mienh nyei, oix gaeqv, yie ca'laaix gorngv maaih oix wuov, oix gaeqv maaih oix hlo jiex naaic, zuqc yie wuov, ninh nyei doiv go jiex nyei haih ndortv nyei oc, haih ndortv nyei mv baac, haih ndortv nyei mv baac haih duqv biouv hlo jiex nyei. Se gorngv gamh nziex mv mingh gaeqv go nanv jienv wuov ndiangx, mbu'ndongx ndiangx nor, gaeqv dongh faix wuov deix, haaix dauh faaux gaeqv dongh deix biouv hnangv oc. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ninh mbuo daaih dongh deix hnangv, ninh mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux, ninh mbuo sienx naaiv hnangv, daaih ninh mbuo buatc nyei jauv ninh mbuo sienx hnangv, zeiz ninh mbuo mv maaih haaix nyungc mv baengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aah, tov meih tipv yie mbuo nyei sienx fim. Mbuo mouz laanh mienh tov Tin-Hungh tipv mbuo sienx fim, bun mbuo haih maaih sienx fim nyei zingh nyeic oc, bun mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Zorqv mbuo kungx zoux dongh mbuo mangc duqv buatc nyei oc, naaic hnangv haih benx sienx fim nyei jauv. Sienx fim jauv naaic dongh mbuo mangc mv buatc nyei mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Mbuo qiemx zuqc nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang. Zorqv mbuo haaix zanc maaih sic nor, longx nyei sic naaic haaix dauh a'hneiv gorqv mv maaih haaix nyungc sic. Longx nyei sic yiem jiu-baang haaix nyungc longx, mv baac dongh mbuo maaih sic ziouc mbuo qiemx zuqc dongh nyungc mienh bun mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv, mangc duqv buatc Ziouv gorngv nyei waac, mangc duqv buatc mingh wuov ndaangc nyei jauv. Naaic hnangv mbuo yiem wuov nzangv nor, lungh mapv maengh mapv hmuangx mangc mv buatc wuov ndoqc hlen oc, bun maaih dauh mienh gorngv mbuo gunv guaaih jienv mingh, mv lauh taux ndoqc hlen aqv oc. Heuc mv duqv namx hnyouv, mbuo qiemx zuqc nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang. Zorqv mbuo maaih nyungc, Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic mbuo oc, mbuo haaix zanc taux dongh mbuo nyei ziangh hoc, mienh dongh mienh hnyouv namx nyei ziangh hoc, mbuo gunv dorh Tin-Hungh waac daaih orn oc. Kuinx taux jiu-baang mienh gorngv zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. 11 nyungc oc, 11 nyungc zingh nyeic. Naaiv yiem zinh ndaangc loz-hnoi zingh nyeic gorngv yaac ganh dauh maaih banh zeic zorc baengc. Mbuo buatc Yesu zorc baengc, Yesu longc gong-zoh mbuo zorc baengc, Yesu longc ninh sai-gorx mbuo zorc baengc. Ih zanc Tin-Hungh ganh zorc baengc. Mv baac mv nyungc naaiv lengc jeiv nyei bun taux dongh wuov gitv nyei lungh ndiev ziangh hoc, mv zeiz hnangv ih jaax hnoi oc. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex nyungc dongh zunh jaav nyei mienh, sienx pien nyei mienh oc, lengc jeiv nzengc muoqv mienh king nyei mienh oc. Deix naaic ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo haih zorc baengc, mv baac mbuo hiuv duqv nyei Ging-Sou njaaux taux mv maaih baamh mienh oc. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo haih zoux mv deix mbuoqc horngh nyei sic weic bun cing gorngv naaic ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc zinh ndaangc naaic mv maaih Ging-Sou oc, naaic ninh mbuo zoux naaic meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih gorngv naaic zien, naaiv mangc gaax mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic hnangv nor. Ih zanc maaih Ging-Sou daaih mbuo hiuv duqv zien mv zien naaic yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mv deix naaiv lengc jeiv zingh nyeic naaiv zinh ndaangc nyei zingh nyeic bun taux gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo oc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh yaac haih zorc baengc fih hnangv nyei. Tin-Hungh longc ziex nyungc oc, longc ndie-sai, longc ziex nyungc, longc ninh qaqv zoux nyei oc. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz gorngv bun meih lengc jeiv daaih meih haih zorc mienh nyei baengc. Ziouc Tin-Hungh bun ndie-sai daaih haih longc ndie zorc nyei, mv baac mv zeiz gorngv hnangv ih jaax hnoi nor, mbuo buatc maaih deix mienh taux daaih maan king ndau gorngv naaic ninh mbuo haih zorc baengc. Zorqv zorc mv longx nor gorngv meih mv maaih sienx fim, zorc longx nor gorngv ninh mbuo haih maaih zorc baengc, naaic mv zeiz oc. Mbuo buatc taux naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei waac. Zorqv mbuo doqc taux naaic nor, maaih camv nyungc nyei dongh zingh nyeic dongh wuov Baulo fiev nyei ziangh hoc naaic maaih nyei oc. Dongh Baulo fiev Ging-Sou ziangh hoc naaic mv deix zingh nyeic corc maaih nyei. Mv baac Ging-Sou yietv gaux liuz oc, mbuo buatc taux Laauc Yaangh Sou jiex liuz oc, mbuo buatc mv deix zingh nyeic yiem naaic Gong-Zoh Sou daaih douc mbuo buatc camv nyei oc. Liuz mbuo mv buatc taux mv deix zingh nyeic ninh mbuo zoux nyei. Gong-Zoh Sou ziangh hoc mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei oc. Mv baac liuz yiem jiez gorn jiu-baang daaih camv nyei douc mbuo mv buatc ninh mbuo zoux taux. Aengx maaih dauh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv zorc baengc nor, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux, mv baac ih zanc Tin-Hungh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac mv deix mv zeiz zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ih jaax hnoi oc. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor, zoux mbuoqc horngh sic mbuo mangc gaax oc. Hnangv zorqv meih jiex jauv oc, meih nyei lui fai haaix nyungc aac, corc zuqc mienh nyei baengc longx nzengc oc. Ih zanc maaih deix ninh mbuo zuotc jienv naaic duqv hnangv nor, zorqv sortv nzuih nyei jauv daaih oc, daaih mingh fengx an mienh oc, jaiv ninh mbuo lui daaih fengx an mienh, buatc maaih deix king nzengc. Mbuo maaih baengc mv longx daaih oc, mbuo oix longx gorn haaix nyungc mbuo seix nzengc aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor zoux oc. Mbuo buatc maaih deix zuqc nduov zuqc ziex nyungc hoic. Yiem mbuo ih laangz mbuo ganh maaih jiu-baang hnangv nor oc. Maaih deix mienh maaic jienv nyungc-nyungc, guangc jienv nyungc-nyungc, mingh lorz nyungc ga'naaiv mienh tengx ninh mbuo. Sortv Tin-Hungh oix zorc naaic, meih yiem haaix haih zorc? Yiem mbuo buatc oc, baeng-bieiv ninh bou wuov, ninh gorngv, Yie zungv puix duqv meih mingh, weic zuqc yie zoux baeng, yie gorngv hnangv nyei baeng, baeng zungv zoux aqv. Meih Tin-Hungh oc, yie sienx gorngv meih gorngv hnangv nyei bou baengc longx aqv. Yesu gorngv, Yie zungv mv buatc jiex haaix dauh sienx fim ndongc naaic. Meih maaih sienx fim naaic, Tin-Hungh haih tengx meih nyei, haih zorc nyei. Mv baac mv zuqc lorz maaih dauh mienh daaih tengx meih oc, daaih zoux naaic haih bun meih baengc haih longx. Mv maaih mienh haih hnangv nor zoux. Jienv nyei oc, naaiv mbuo buatc nyei oc, yiem 13 nyungc ninh gorngv, yaac bun dauh samx duqv cuotv haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Naaiv yaac jienv gorngv ih jaax hnoi mbuo qiemx zuqc nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang. Oix zuqc qiemx zuqc mienh maaih Tin-Hungh bun nyei Singx Lingh, ninh mbuo haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Meih hiuv duqv zien weic zuqc meih hiuv duqv jaav oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv taux gorngv mv daan naaiv hiuv duqv zien fai hiuv duqv jaav, hiuv duqv mienv fai hiuv duqv Tin-Hungh, ih jaax hnoi qiemx zuqc haic nyungc mienh. Weic zuqc maaih deix mv hiuv duqv naaic haaix nyungc sing daaih mienh muangx nzengc oc. Mbuo buatc taux nziaaux daaih zuqc ninh mbuo, mbiungc daaih zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav. Haih hiuv duqv zien, hiuv duqv jaav, maaih dongh Tin-Hungh bun nyungc Singx Lingh mienh naaic, ninh mbuo zaah taux Tin-Hungh waac. Zaah taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav oc. Zorqv mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc zuqc nzengc. Mbuo haiz mienh oc, zien waac mbuox mienh oc, nyienh mv tingx, jaav waac mbuox nyienh tingx yaac maiv hingh. Jaav waac naaic camv gorx ih zanc naaic, tingx mv hingh oc. Mbuo buatc taux mv zeiz gorngv yiem mbuo ganh jiu-baang hnangv, yiem dieh norm jiu-baang, yiem dieh norm deic-bung oc, mbuo buatc jaav nyei jauv naaic mienh gauh oix muangx. Zien nyei leiz doqc Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac mengh gorngv hnangv nor gorngv baac ninh mbuo mv oix hoqc, mv oix mangc, mv oix muangx, mv oix ei, mv oix hiuv duqv taux. Mv baac mienh gorngv deix jaav deix oc, bun ninh mbuo m'normh sietv, ninh mbuo oix muangx. Weic zuqc Baulo donv jienv mbuox oc, Ti^mo^tai ninh gorngv setv mueiz maaih nyungc mienh, ninh mbuo oix ninh mbuo mienh gorngv deix bun ninh mbuo m'normh sietv deix hnangv oc. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih m'normh sietv baengc fai yie m'normh sietv oc. Jiex daaih wuov, nyei norm kuotv aac, hnoi-hnoi zuqc joux jienv oc. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc goiv joux jienv, weic zuqc norm kuotv haaix zanc sietv jienv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, joux nzunc baav naaic ba'laqc sietv gauh ndongc qaqv joux gau, ninh joux omx mi'aqv oc. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc yie muangx mv nangc haaix, mbuo deix gorngv haaix gorngv waac mbui nor, maaih bung norm muangx mv haiz. Liuz buatc yie nyei nyaux deix naaic nzunc baav naaic yie muangx mv horpc nzuih nor haih normh mun nyei oc. Mv baac yie gorngv eix leiz nor, jienv gorngv bun mbuo, mbuo oix heuc mbuo m'normh mingh. Zoux gorn naaic yie gorngv mingh ndie-sai mv zuqc mingh aqv naaic, gorngv sietv daaih zoux guenx mingh hnangv. Mv maaih haaix nyungc ndie oc, mingh taux jiex gorngv mv maaih haaix nyungc ndie, mv duqv gueix duqv mi'aqv. Sietv daaih mv gueix haaix nor zoux oc, hiuv duqv haaix nor zoux nyei. Mv baac maaih camv nyei oc, mbuo buatc taux zien leiz nyei oc, mbuo mv oix. Mv baac mbuo mv zeiz zien nyei oc. Liuz maaih deix mienh gorngv, O, meih hiuv duqv nyei zoux hnyouv aqv. Ih zanc naaiv meih m'normh mun naaic, ninh mbuo zoux gauh zanc daaih oc, gueix norm kuotv biaav naaic zinh ndaangc ninh mbuo zoux daaih jaaix nyei oc, liuz fong nyei, mau nyei oc. Liuz ih zanc meih maaiz daaih naaic deix buic naaic ninh mbuo zoux zanc daaih niouv zietc gorx, gueix liuz zungv mv haih dongz haaix nyungc, haiz mbang ngaengc nyei hnangv. Yie gorngv gengh zeiz nyei mv baac lorqc. Mv baac yie gorngv leiz mv baac mbuo oix zoux guenx mingh. Camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih hnangv nor nyei. Mbuo m'normh kuotv sietv mbuo oix gueix hnangv. Mienh gueix mv dien longx mi'aqv, njang hnoi aengx gueix deix, hnangv hnoi gueix deix, gueix i ziex hnoi mun deix, dingh i ziex hnoi, aengx mingh daaih gueix. Jienv gorngv bun mbuo mangc taux mbuo qiemx zuqc nyungc zingh nyeic bun mbuo. 14 nyei oc, Singx Lingh aengx bun dauh gorngv ganh nyungc waac. Naaiv maiv zeiz haih gorngv hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix mienh doqc taux naaiv gorngv, O, mbuo haiz aqv, Singx Lingh bun yie mbuo haih gorngv ganh nyungc waac, gorngv daaih mbungx mbiouh mbungx mbiouh nyei, maiv maaih dauh hiuv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Janx-Gikc nyei waac, naaiv mv zeiz gorngv ganh nyungc waac. Naaiv mv zeiz hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc mienh daux gaux king wuov nyungc mienh nor, gorngv Singx Lingh bun yie mbuo haih gorngv ganh nyungc waac. Hnangv nor nor zoux hnyouv ga'naaiv borqv jienv wuov yiemc Ging-Sou ninh aengx gorngv ganh nyungc. Borqv jienv ga'ndiev yiemc ninh gorngv aengx bun ganh dauh haih faan wuov deix waac. Se gorngv Singx Lingh bun mbuo haih gorngv ganh nyungc waac, aengx bun dauh ganh faan ganh nyungc waac oc. Hnangv nor naaic mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv oc, ih jaax naaic jaav nyei wuov nyungc jiu-baang naaic, ninh mbuo ziangh guanh mbiouh mv mbiouh gorngv mv baac maiv maaih dauh faan oc. Mv baac ei Ging-Sou naaic haih gorngv ganh nyungc waac naaic, Tin-Hungh lengc jeiv bun mbuo maaih nzuih haih gorngv oc. Yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv ninh yiem jienv norm dorngx oc, yiem jienv naaiv deic-bung mbu'ndongx oc, Janx-Kaeqv waac haih gorngv, Janx-Zei waac haih gorngv, mbuo Mienh waac haih gorngv oc, haaix nyungc waac haih gorngv. Liemh maaih dauh yaac gorngv, m'dauh naaiv ninh aengx zoux haengh douh, ninh Janx-Kaeqv oc, yie hnoi fiev fienx daaih gorngv zoux Janx-Kaeqv oc, ninh mingh mbuo nyei mienh nyei laangz zoux gong, ninh zoux Janx-Kaeqv, mv baac ninh haih gorngv Janx-Kaeqv waac, mv baac yiem Janx-Taiv deic-bung, Janx-Taiv waac haih gorngv. Janx-Kaeqv waac, Mienh waac, Janx-Taiv waac. Liuz ninh gorngv ninh ih zanc naaiv ninh zoux gong yiem Gau^li deic-bung, Gau^li waac haih gorngv oc. Yie gorngv, m'dauh gengh dongh naaiv oc, Singx Lingh bun oc, mienh haih gorngv ganh nyungc waac. Maaih deix naaiv haaix nyungc waac haih gorngv yaac maaih deix benx nduqc nyungc waac hnangv. Nduqc nyungc waac zungv aqc duqv gorngv oc, maaih deix naaiv hnangv nor. Mv baac maaih deix haih gorngv ziex nyungc waac nyei. Mv baac mbuo haih gorngv ziex nyungc waac, maaih deix Tin-Hungh yaac bun mienh haih faan nyei. Faan waac mv baac Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo haih hnamv taux haih faan nyei. Se gorngv mv zeiz nor mbuo mv baac aqc nyei, mbuo mangc taux mienh gorngv yietc nyungc waac, mbuo gorngv yietc nyungc waac naaic. Zoux mbuo laengz zingh nyei Tin-Hungh oc, bun mbuo hnangv nor, mv zeiz hnangv ih jaax hnoi nor, mbuo mingh taux dongh nyungc dorngx nor, zinh ndaangc yie yaac duqv mingh jiex, yaac duqv mingh zaah jiex dongh nyungc jiu-baang nor oc. Buatc mbuo hiuv taux ziangh gorn gorngv maiv dauh faan. Naaiv mv zeiz dorh Tin-Hungh njaaux nyei waac. Ninh mbuo gorngv naaic, yie gorngv naaic tengx yie ganh oc, naaiv mv zeiz tengx zuangx jiu-baang. Ninh mbuo gorngv naaic zungv dorngc Ging-Sou nyei waac, nyungc-nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih naaic weic tengx zuangx jiu-baang, mv zeiz weic meih ganh. Naaiv nor mbuo buatc naaiv deix yietc zungv oc, yiem wuov naaic nduqc dauh Singx Lingh bun daaih hnangv. Yiem E^fe^so Sou ninh aengx borqv jienv oc. E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo gorqv-mienh duqv nyei en, Giduc bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. Meih duqv nyei caux nyei naaic, mv zeiz weic mbuo bieqc duqv, zic duqv, mv baac Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Tin-Hungh bun haaix nyungc meih mbuo oc, mbuo zuqc longc naaic weic ceix jiu-baang oc, ceix Tin-Hungh nyei mienh. Yiem E^fe^so Sou da'feix zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, mbuo gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc ganh bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. Tin-Hungh ganh bun mbuo oc, mbuo zoux ninh nyei bou, ninh zuoqc nzuonx daaih. Ninh oix bun haaix nyungc sueih binc ninh bun mbuo duqv nyei naaic hnangv nor. Duqv mv longc oc, mv lamh longc. Duqv mv longc mbuo ndortv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh bun nyei haaix nyungc mbuo zuqc longc. Yiem E^fe^so Sou naaiv mbuo buatc taux borqv jienv 16 nyungc. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh. Mbuo buatc oc, ih zanc mv maaih gong-zoh mi'aqv. Naaiv gorngv taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh. Maaih deix duqv douc waac mienh. Mbuo buatc hnangv zinh ndaangc nor benx prophet wuov deix oc, douc Tin-Hungh waac, Tin-Hungh laauc yaangh daaih mbuox ninh mbuo oc. Gong-zoh naaiv hnangv nor. Liuz mbuo mangc taux hnangv nor. Liuz maaih deix duqv zunh kuv fienx. Zinh ndaangc wuov deix i nyungc oc, jiex liuz aqv. Zinh ndaangc naaic Tin-Hungh longc oc, zinh ndaangc Tin-Hungh longc gong-zoh, zinh ndaangc Tin-Hungh longc douc waac mienh zunh kuv fienx oc. Mv baac ih zanc oc, maaih deix duqv zoux kuv fienx nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh, naaiv benx haengh douh nyei mienh. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh longc haengh douh mingh zunh kuv fienx. Maaih deix duqv zoux jiu-baang nyei mienh oc, Janx nyei waac gorngv benx pastor oc. Naaiv mbuo buatc goux Tin-Hungh nyei mienh naaiv hnangv nor. M'joux waac naaiv goux nyei waac hnangv goux ba'gi yungh. Goux nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng oc. Mbuo mienh waac gorngv taux ih jaax hnoi oc, Tin-Hungh longc haengh douh, longc goux jiu-baang mienh njaaux mienh. Njaaux mienh, njaaux Tin-Hungh waac oc. Fin-saeng joux waac maaih leiz gorngv njaaux nyei mienh hnangv nor oc. Zoux mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei, mbuo buatc taux hnangv nor, eix leiz hnangv nor, tengx orqc, njaaux mienh, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih ziangh ei Tin-Hungh, haih muangx Tin-Hungh waac. Mbuo nyei mouz deic hnangv nor, bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo orqc. Liuz da'nyeic nyungc orqc, ih hnoi mbuo hoqc nyei, mbuo hiuv duqv mbuo nyei zingh nyeic mi'aqv. Mv deix zungv 20 nyungc zingh nyeic naaiv mbuo duqv hoqc liuz aqv. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic? Mbuo ndongc haaix maaih nyei orqc, zoqc zoqc ziex nyungc nyei. Mv baac nyungc baav yiem mbuo maengc naaic lengc jeiv nyei mbuo maaih daaih Tin-Hungh bun daaih zinh ndaangc orqc. Yie hiuv duqv yietc nyungc laengz zingh Tin-Hungh nyei bun nyei zingh nyeic naaic, zinh ndaangc naaic souv jienv zuangx mienh nza'hmien naaic yie mv haih gorngv waac. Yie hiuv duqv Tin-Hungh bun naaic lengc jeiv dorh yiem yie sienx Tin-Hungh daaih hnangv orqc. Zinh ndaangc naaic mv horpc zuqc nyaiv nyei, nyaiv gorngv fungc aqv. Yiem yie mbuo laangz naaic yie jangx zuqc yie mbuo muoz-doic daix dungx daaih heuc mienh nyanc hnaangx nor, yie nyaiv gorx yie nyanc hnaangx yiem yie biauv naaic mv haih nyanc. Orqc, ndaangc yie sienx Tin-Hungh naaic, liuz nqa'haav sienx Tin-Hungh daaih mv baac corc nyaiv gorngv fungc maaih deix naaic. Liuz yie jangx zuqc da'yietv jiex nzunc yie buangh meix caux ninh zueiz jienv nyanc hnaangx, yie mv bung dieh, yie mv bung dieh. Yie daaih nyanc hnaangx mv njiec jaang orqc, yie ndoqv jienv daaih citv citv qiu nyei ga'naaiv mv haih nyanc hnaangx. Nyanc nyaiv mv faaux mingh zorqv hnaangx nyanc, yie jiex wuic orqc, yaac mv haih mangc ninh hmien, weic zuqc nyaiv haic mienh zueiz jienv mienh nza'hmien orqc. Ih zanc naaiv zueiz jienv naaiv daaih nyanc siepv gorngv orqc. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc naaic, haih souv jienv naaiv nza'hmien naaic, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yie zieqv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc Njoux Ziouv liuz, yie zipv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv. Yesu nyei en longx haic, yiem wuov lomc zaangc orqc, yiem lomc zaangc duqv cuotv seix daaih. Tin-Hungh bun yietc kang jiex kang, bun domh mienh dorh jienv yietc kang taux kang daaih. Ih zanc bun yie haih hiuv duqv Tin-Hungh daaih. Yie mangc gaax nyei maengc haaix nyungc yie haih zoux weic ninh. Maaih ziex nyungc nyei wuov zanc yie taux, maaih ziex nyungc yie haih oix zoux nyei, mv baac mangc gaax maaih haaix nyungc oix zoux orqc. Nduqc nyungc dongh yie hnamv daaih gorngv haih zoux dongh haih benx nzipc liouh naaic, yie nzuonx seix mingh orqc, mv baac jangx taux naaic Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc haaix nyungc jiex nzengc orqc, kungx Tin-Hungh waac yietc liuz yiem. Hnangv nor nor njaaux Tin-Hungh waac naaic benx maaih jaax-zinh jiex jaaix jiex nyei orqc. Ndeic yiem naaic daaih yie hiuv duqv naaic liuz, mv zuqc nyaiv taux kuv fienx. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yie mv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx naaic benx Tin-Hungh domh qaqv bun mienh haih sienx orqc, bun mienh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh waac nor mv zuqc nyaiv. Gorngv taux diuh nyungc nor deix baav orqc haih nyaiv nyei, mv baac gorngv taux Tin-Hungh waac mv zuqc nyaiv. Weic naaic mv gunv yie haaix ndau baac yie maaih hnyouv nyei orqc, oix zunh taux Tin-Hungh kuv fienx. Mv gunv yie haaix norm dorngx baac yie daaih zunh fih hnangv nyei. Jiu-baang nyei mouz deic orqc, maaih deix mbuo jiex daaih yiem mbuo jiu-baang orqc, maaih deix mbuo daaih lauh haic aqv. Mbuo maaih deix kov taux dangh gengh lauh. Maaih deix yie bun mbuo mangc taux mbuo nyei jiu-baang nyei liepc ngaengc waac fai gorngv mbuo hoqc taux jiu-baang mouz deic weic hiuv weic hnamv weic ei Tin-Hungh. Liuz mbuo hoqc liuz nor mbuo maaih liepc ngaengc waac nyei. Yiem Cross Point Mienh Baptist jiu-baang naaiv mbuo mouz laanh mienh naaic mbuo oix zuqc maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo benx yietc norm sin orqc. Yesu zoux nqorngv naaic mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac caux mbuo nyei nqorngv orqc, caux Yesu. Mbuo yaac weic zuqc mbuo benx yietc guanh mienh mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac caux doic. Naaic hnangv nor nyei. Maaih deix zinh ndaangc mbuo taux daaih yie njaaux mbuo orqc, maaih deix caux njaaux liuz mbuo, mbuo daaih mv haiz orqc fai mv guen mv goux, liuz mbuox liuz mbuo daaih ziangx mi'aqv. Mv baac yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo maaih biei nyungc liepc ngaengc waac orqc, yiem mbuo jiu-baang. Jiex daaih norm hlaax nyieqc yie duqv i buonc mienh fungx nzuonx orqc. Sorng mbuo hiuv duqv haaix dauh dongh mbuo duqv deix orqc. Sorng mbuo gengh oix ziepc zuoqv nyei benx jiu-baang nyei mienh. Mbuo oix benx buonc hnangv nor dongh mbuo duqv nyei zeiv orqc, mbuo gengh zuqc doqc liuz, mbuo buatc caux mbuo zuqc liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, mbuo zuqc fungx nzuonx daaih orqc. Liuz bun mbuo gorngv zeiz yiem mbuo liepc ngaengc waac. Weic zuqc yiem liepc ngaengc waac naaiv, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac nzunc nzunc maaih nzengc orqc, liepc ngaengc waac naaic. Nyungc-nyungc gorngv taux liepc ngaengc waac hnangv nor, dorng jaa zungv maaih liepc ngaengc waac. Zinh ndaangc naaic haaix nyungc baac maaih liepc ngaengc waac nzengc. Yiem jiu-baang zuqc maaih liepc ngaengc waac. Biei nyungc liepc ngaengc waac orqc, jienv nyei mbuo laengz jienv hnangv nor. Da'yietv nyungc liepc ngaengc waac, yie laengz jienv goux jiu-baang maaih horpc fiem dongh eix. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei mienh, da'yietv nyungc mbuo liepc ngaengc waac yiem mbuo jiu-baang caux doic caux Tin-Hungh naaic, yie laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fiem dongh eix. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo, weic zuqc hnyouv mbuo, weic zuqc mbuo benx yietc norm sin. Mbuo benx yietc norm sin nor, mbuo zuqc goux jienv bun yietc zungv maaih horpc fiem dongh eix nyei yiem mbuo zoux nyei sic weic bun laanh hnamv laanh. Haaix nyungc mbuo zoux yiem mbuo jiu-baang naaic weic bun mbuo laanh hnamv laanh. Yiem mbuo gorngv cuotv nyei, mbuo mv gorngv dongh mv benx nyei, mbuo mv gorngv cuotv dongh mv zien nyei jauv, mbuo zuqc goux jienv mbuo mv gorngv cuotv dongh mbuo mienh nyei waac heuc waac-huv nyei jauv. Yiem mbuo jiu-baang mbuo zuqc benx ziepc zuoqv benx zingx nyei mienh weic mbuo haih goux jienv bun mbuo jiu-baang maaih horpc fiem dongh eix. Mbuo gorngv nyei waac dongh haih yungz mienh nyei jauv. Zorqv haaix nyungc mv zien taux mbuo nyei nza'hmien, mbuo dingh mi'aqv, mbuo mv nzamc jienv mingh, mbuo mv gorngv jienv mingh. Yiem mbuo muangx caux mbuoqc nyei, mbuo haiz taux Ging-Sou gorngv nyei, dorh nyei mienh, jang mbuo haiz taux gorngv maaih zingh nyeic dorh nyei mienh njaaux taux Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo haiz taux liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh. Mbuo nzuonx mingh mbuo zaah liuz hnangv Mbaa^le^o jiu-baang lorqc, zaah liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh zoux. Naaiv benx da'yietv jiex nyungc mbuo liepc ngaengc waac. Mbuo liepc gorngv mbuo laengz goux jienv jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix nyei. Mbuo doic caux doic hnangv nor, se gorngv zeiz hnangv nor, mbuo ndongc haaix maaih sic, maaih i dauh zuiz-mienh zorc juangc jienv dorngx nor maaih sic aqv. Mv baac se gorngv maaih i dauh zuiz-mienh duqv Tin-Hungh goiv yienc nyei mienh juangc jienv dorngx orqc, nor mbuo weic zuqc Tin-Hungh goiv yienc liuz, mbuo haih maaih horpc fim dongh eix nyei. Naaic mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc gong, mouz laanh mienh yiem jiu-baang zuqc zoux naaic gong. Weic naaic jienv nyei bun mbuo oc, weic naaic mbuo zuqc gorngv naaic zien nyei jauv, mv zeiz gorngv benx waac-huv jauv oc, gorngv longx sic. Da'nyeic nyungc liepc ngaengc waac oc, mbuo zuqc laengz jienv oc, juangc jienv zoux mbuo nyei buonc gong yiem jiu-baang. Naaiv benx mbuo nyei laengz ngaengc waac weic zuqc mbuo benx norm sin oc. Mbuo benx norm sin. Yesu zoux mbungv-nqorngv, yietc norm sin naaic maaih ziex nyungc gapv zunv, nyungc-nyungc maaih nyungc gong zoux. Yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv zunv oc, nyungc-nyungc maaih ganh nyei gong zoux. Mbuo zuqc zoux mbuo buonc gong yiem naaiv jiu-baang. Mbuo mv haih zueiz jienv naaiv gorngv, Ov, hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, heuc mienh daaih tengx hnangv. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc gong. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mouz laanh mienh zuqc zoux hnangv nor. Mbuo hnangv nor zoux weic tengx daux gaux, tov Tin-Hungh tipv mienh bieqc jiu-baang. Haaix dauh mv haih tengx mienh daux gaux, haaix dauh mv haih daux gaux oc, haih nyei yiem biauv haih, yie haaix dauh haih nyei. Mbuo laengz jienv gorngv yie laengz juangc jienv zoux yie nyei buonc gong. Sortv mbuo haih benx Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim mienh daux gaux weic mienh, mbuo zuqc mingh daux gaux weic mienh oc. Yiem biauv daux gaux fai oc, bun jiu-baang haih hiaangx fai bun jiu-baang haih wuonv fai oc, mouz laanh mienh haih daux gaux nyei. Weic kuinx mienh daaih sienx Tin-Hungh oc, mouz laanh mienh yaac haih mbuox mienh dongh gaengh sienx Tin-Hungh mienh daaih sienx Tin-Hungh nyei. Sienx liuz Tin-Hungh dongh leih go nyei mienh, mbuo yaac haih mingh kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo nzuonx daaih sienx longx Tin-Hungh. Mouz laanh mienh haih gorngv naaic nyei. Mv zuqc zuov jienv gorngv zunh doz mienh ganh zoux hnangv. Mbuo mouz laanh mienh haih zoux nyungc gong yiem mbuo jiu-baang naaic. Mbuo yaac a'hneiv nyei zipv oc mienh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx nyungc dongh mbuo liepc ngaengc waac. Zipv mienh daaih caux mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, a'hneiv mienh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv gorngv nor, yiem naaiv buoqc zaangc coc naaiv yie maaih ziex nyungc hnamv taux oc. Nzunc baav naaic yie mv zeiz norm-norm qangx duqv buangh zuqc mienh caux mienh gorngv waac. Mv baac mbuo jiu-baang oc, sortv zunh doz mienh gorngv nor, mbuo gorngv naaic daaih ninh gong oc. Mv baac jiu-baang mienh caux gorngv oc, mbuo zoux haaix nyungc weic zuqc yietv baac nor mbuo ndongc wuov huaang nzuonx. Sortv mbuo buatc dongh mienh oc, daaih taux mbuo buoqc zaangc nyei mienh, mbuo a'hneiv gorngv caux ninh mbuo gorngv waac, jiu tong aqv oc. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo liepc ngaengc waac naaic, meih haaix dauh haih zoux nzengc naaic zeiz hnangv? Biaa buon oc, buatc dauh siang-mienh caux ninh gorngv dangh waac, mbuo hnangv nor mv haih zoux. Naaiv naaic mbuo buonc gong, mbuo laengz jienv zoux dongh mbuo haih, mbuo zoux nyei buonc gong, dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei. Nor mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei oc, lungh norm zanc maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mbuo mangc gaax haaix nyungc zuqc zoux naaic, mbuo daaih mbuo zoux mbuo buonc gong zoux. Yiem norm jiu-baang mbuo zuqc hnangv nor maaih nyungc liepc ngaengc waac zoux. Mv daan hnangv oc, da'faam nyungc liepc ngaengc waac oc, mbuo laengz jienv tengx zoux jiu-baang nyei gong, longc Singx Lingh bun yie zingh nyeic fu-sux. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei, mbuo laengz jienv dongh Tin-Hungh bun mbuo Singx Lingh zoux, bun mbuo nyei, zoux nyei gong naaic mbuo zuqc zoux dongh Singx Lingh bun mbuo nyei. Mbuo ganh hiuv duqv Singx Lingh bun hiuv zingh nyeic mbuo nyei oc. Yiem longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic tengx zuangx mienh oc, mbuo hnangv naaiv tengx zuangx mienh oix zuqc hiuv duqv ganh nyei, duqv zipv nyei zingh nyeic liuz longc mbuo zingh nyeic zoux oc. Se gorngv mbuo gorngv yie mv haih gorngv waac mienh, mbuo haih zoux longc buoz zoux nyei. Mbuo haiz daaih gorngv haaix dauh qiemx zuqc longc buoz zoux, mbuo mingh tengx maah. Mbuo haiz gorngv haaix dauh ninh mbuo mv longx, mbuo mingh caux ninh mbuo gorngv waac maah. Mbuo maaih orn hnyouv nyei oc. Mbuo jiu-baang naaiv maaih ziex dauh mingh zanc-zanc zoux jienv nyei lorqc. Yie zungv, nzunc baav yie zungv gorngv taux mbuox mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo maaih mienh zoux, ziex dauh mingh zoux jienv nyei. Mv baac mbuo maaih ziex dauh mbuo yaac mv zoux. Mbuo mv longx nor mbuo oix mienh tengx mbuo daux gaux lorqc, mv baac hnangv nor mienh mv longx mbuo mingh mangc nyei fai? Naaic hnangv nor nyei, yie gorngv eix leiz naaic, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv mangc taux ninh mbuo oc, cau fiem taux. Hnangv nor mienh mv daaih buoqc zaangc deix nor, yiem mbuo jiu-baang nor, mienh mv daaih buoqc zaangc naaic zuqc zoqc, yie maaih ninh mbuo douc waac nor, yietc hlaax nyeic mv buatc ninh mbuo douc waac nor, yie haih oix hiuv duqv taux nyei. Sortv yie mv hiuv duqv ninh mbuo douc waac fingx, yie heuc mienh mingh naaic taux ninh mbuo nyei. Weic zuqc oix cau fiem taux ninh mbuo nyei oc. Mv baac maaih deix mbuo mv maaih ninh mbuo douc waac fingx, maaih deix maaih ziex nyungc nyei, ziex nyungc jauv oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv mbuo cau fiem taux naaic dongh mv deix jauv oc. Laengz zoux jiu-baang nyei gong longc Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Naaiv hnangv nor, mv daan nor, yiem maaih hnyouv bun wuov, mv daan nor, mbuo oix muangx taux zunh doz mienh njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei zingh nyeic se haaix nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo ei jienv Giduc oc paaiv mbuo nyei gong dongh mbuo zoux nyei. Maaih ziex dauh nor maaih ziex nyungc gong, mbuo maaih ziangh hoc kungx gorngv, liuz mbuo maaih ziangh hoc doqc Tin-Hungh waac, maaih ziangh hoc orn mienh taux Tin-Hungh waac, maaih ziangh hoc mingh mangc ndie-sai biauv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei. Mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor oc. Maaih deix mv kungx, mv kungx mv baac maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei. Corc maaih dauh mienh yiem ndie-sai biauv 10 hnoi oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo jiu-baang oc, yietc nzunc mv mingh taux ninh mbuo biauv oc, mv mingh taux ninh mbuo laangz oc, fai mingh taux ninh mbuo biauv fai ninh mbuo laangz fai ninh mbuo nyei ndie-sai dorngx fai oc. Mbuo hnamv taux naaiv, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv gengh zaqc gorngv bun mbuo mangc taux oc. Mbuo mv zuqc gorngv zunh doz mienh gorngv ih hnoi mbuo yietc zungv mingh oc, heuc ih hnoi yietc zungv mingh tengx daux gaux, maaih deix mienh zungv oix mingh. Mv baac maaih mienh yiem jienv ndie-sai biauv 10 hnoi nor, hnangv naaiv zuqc mienh gorngv mbuox haiz mienh daux gaux gorngv taux dauh mienh ndie-sai biauv naaic, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zungv horpc zuqc mingh aqv. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv oc, mbuo liepc ngaengc waac hnangv naaiv, longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo fu-sux naaic hnangv nor. Mbuo mv zeiz gorngv mv gunv taux mienh, mv guen taux mienh, mbuo duqv longx nyei baac mv zeiz oc. Mbuo zuqc mangc taux naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mangc gaax mbuo hnangv haaix nor oc. Yiem mbuo maengc naaic dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic mbuo hnangv nor longc weic jiu-baang. Yie duqv maaih deix maaih mienh zuangx ga'naaiv oc. Yie daaih mv zuangx ga'naaiv, mbuo mv duqv yietc donx ga'naaiv yiem yie bun mbuo, mv zeiz gorngv yie mv maaih ga'naaiv daaih mv bun mbuo. Yie nyungc mv zuangx, miev zungv zuangx mv cuotv oc. Yie nyungc mv zuangx daaih mv haih bun mbuo yietc nyungc. Mv baac maaih ziex dauh mbuo zuangx nyei oc, haaix dauh mbuo bun sung nzengc. Maaih ziex dauh mbuo zuangx duqv 16 hnyangx oc, Jiu-baang mienh mbuo yietc nzunc mv bun maaih nyei fai? Naaiv yie gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaic mv zeiz gorngv yie, maaih deix mienh haiz yie hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv naaic, yie mv bun deix ninh, ninh guaix nyanc oc. Yie, mienh bun camv gorx oc, yie laengz zingh mbuo jiu-baang mienh mbiauz oc, bun daaih nyanc hingh, yie corc maaih deix bun daaih, yie corc bun deix mienh caux jienv. Ziex nyungc oc, laaih maeng bun daaih yie duqv yie naaic faix oc, yie maaih ga'naaiv camv gorx, fu'jueiv maaih ga'naaiv camv gorx, aengx bun deix mienh caux jienv. Yie gengh laengz zingh gorngv mbuo bun oc, mv baac dieh dauh ni oc, yiem mbuo jiu-baang mienh ni oc, mbuo bun deix nyei fai? Mbuo tengx deix fai? Dongh buatc ninh mbuo mv haih zuangx, mv haih maaih nyei deix. Yie gorngv taux naaic mbuo ganh naaic hnangv, yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh hnangv nor, mv baac mbuo hnamv taux mbuo ganh. Da'feix nyungc liepc ngaengc waac oc, yie laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh. Naaiv biei nyungc mbuo laengz taux, laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh. Da'yietv nyungc oc, ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc. Naaiv da'yietv nyungc mbuo goux jiu-baang naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih hnoi oc, hnangv buoqc zaangc nyei hnoi, mienh buatc mbuo yiem ganh norm dorngx nor mbuo hnangv naaiv zoux. Naaic mienh gorngv, deix mienh naaiv ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh mv baac zungv mingh buoqc zaangc. Naaiv jiu-baang nyei mengh dauh zungv ndortv mi'aqv oc. Mbuo mv deix goux longx. Mv baac mbuo goux longx naaic mbuo zuqc buoqc zaangc. Buoqc zaangc nor mbuo zueiz jienv naaiv naaic orn duqv hnyouv gorx, weic zuqc haaix nyungc? Yie gorngv hnangv mbuo jiu-baang naaic daux gaux mienh oc, m'deix mienh naaic zanc-zanc daux gaux zoux hnyouv, yie duqv m'deix mienh zanc-zanc daaih. Dieh hnoi yie buatc mbuo zanc-zanc daaih nor, yie bun mbuo daux gaux caux jienv nyei, weic zuqc yie mv oix an jienv mbuox oc, liemh mbuo mv daaih, liemh bun mienh buatc taux gorngv yie mv hiuv duqv yie gorngv haaix nyungc. Weic zuqc an jienv mbuo mbuox ninh mbuo zungv mv daaih, zungv mv hiuv duqv ninh mbuo daaih. Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, yie lengc jeiv gorngv mbuox ninh, meih daaih daux gaux oc. Aengx yie daux gaux nyei, taux daux gaux hnoi mv buatc mi'aqv, gorngv, Ov, mienh heuc yie mingh zoux gong. Hnangv mienh gorngv, maiv dauh mienh ninh gorngv mbuox mienh daux gaux zungv, dauh mienh zungv daaih. Zorqv mbuo daaih naaic haih juangc jienv daux gaux. Zoux zanc-zanc buoqc zaangc naaiv benx goux longx jiu-baang mengh dauh. Yiem seix zaangc oc, oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix sienx Giduc nyei mienh. Naaiv goux longx jiu-baang mengh dauh. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo jiu-baang naaiv, yiem naaiv cuotv mingh naaic taux ndau baac, mv gunv mbuo mingh taux ndau baac, mienh mbuox taux yie nzengc oc. Ninh gorngv, Ov, mbuo jiu-baang mienh ih zanc taux norm laangz daaih. Ninh gorngv, Ov, longx aqv. Eix, mbuo jiu-baang mienh ih zanc taux norm laangz daaih. Ninh gorngv ninh yiem mbuo jiu-baang mienh daaih. Ih zanc mbuo mingh taux haaix ndau baac, mv gunv mbuo taux ndau baac oc, mbuo yiem naaiv deic-bung mbuo mingh taux dieh norm dorngx baac, maaih mienh gorngv taux gorngv mbuo taux naaic nziaauc, mbuo jiu-baang mienh taux naaiv daaih. Mv gunv mbuo mingh taux haaix ndau zoux zuiz, mienh yaac hiuv duqv. Mv gunv mbuo mingh haaix ndau zoux kuv sic, mienh yaac hiuv duqv. Weic zuqc mbuo lungh ndiev naaic fatv gorx oc, weic zuqc mbuo maaih jaa-sic daaih. Liuz mbuo buatc taux mv daaih gorngv hnangv nor, mbuo haih ziux jienv. Weic naaiv mbuo zuqc goux longx, mbuo zuqc yiem seix zaangc ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ziangh puix Tin-Hungh. Mbuo gorngv mbuo yiem Cross Point jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc ziangh ei jienv oc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Naaiv hnangv nor, m'daaih hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, hnangv zeiz hnangv mbuo fu'jueiv mingh taux ndau oc, hnangv nyei dorn oc, mingh taux ndau baac gorngv ninh mbuox maaih buonc nyei mbuox oc. Zoux mv benx mienh gorngv naaic meih dorn, zoux longx mienh gorngv meih dorn aqv. Liuz naaiv hnangv haaix nor oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc goux longx mbuo Tin-Hungh, goux longx jiu-baang nyei mengh dauh oc. Liuz da'faam nyungc oc, mbuo hnangv haaix goux longx jiu-baang mengh dauh? Fongc horc ziangh maengc. Mbuo goux longx jiu-baang mengh dauh weic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, weic mbuo yiem puix Tin-Hungh. Liuz mbuo goux longx Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo fongc horc. Fongc horc, yie gorngv taux fongc horc nor, mbuo nyei m'normh gorngv, Ov, gorngv taux nyaanh nyei jauv oc, mv zeiz. Fongc horc naaic, nyaanh naaic yietc nyungc hnangv. Mv baac yiem mbuo jiu-baang aac, yie gorngv taux zoqc zoqc mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang zuqc fongc horc biaa nyungc. Biaa nyungc mbuo zuqc fongc horc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei ziangh maengc. Corc mbuo mv fongc horc mbuo nyei ziangh maengc naaic, diuh nyungc mbuo mv haih fongc horc. Mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei zingh nyeic, dorh jangx Singx Lingh bun nyei zingh nyeic mbuo oc. Haaix nyungc dongh mbuo lengc jeiv haih zoux nyei, mbuo zuqc fongc horc naaic bun Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo nzuonx. Fongc horc mbuo ziangh maengc, fongc horc mbuo zingh nyeic. Da'faam nyungc fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Yiem oc, mbuo gorngv laengz tengx jiu-baang goux longx jiu-baang mengh dauh, fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh. Ziouv aac, yie zoux naaic jienv gorngv mbuo hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc maaih dauh mienh oc, wuov ndiev naaic yie gorngv taux mbuox mbuo, ndouv zinh dorngx naaic yie mv haih mingh dorngc naaic jauv. Wind River fai gorngv Sin River Casino naaic, yie mv haih mingh dorngc diuc jauv. Corc yie mingh dorngc bung jauv yie mv ngau bieqc naaic. Mienh gorngv, Zoux haaix nyungc meih gorngv duqv ndongc naaiv oc? Yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc maaih dauh zunh doz mienh, yiem ganh norm mungv oc, ganh norm laangz nyei mienh, ninh mv nangc hiuv duqv jauv benx, ninh mingh taux naaiv oc, ov, dorngc jauv go haic nor, mv haih fungc zoux aqv. Niouv bieqc mbuo ndouv zinh dorngx naaic, buatc dorngx jangv gorngv nor daaux nqaang nzuonx. Doix jienv ninh yie niouv bieqc naaic, liuz ninh maaih dauh yiem ninh mbuo jiu-baang mienh, mv gan longx Tin-Hungh mienh, mingh wuov ndouv zinh. Doix jienv cuotv daaih liuz buatc ninh mbuo zunh doz mienh yietv goiv cie nzengc naaic, buatc cie zieqv duqv ninh cie zieqv duqv hnangv nor. Mienh mingh kuinx ninh gorngv mbuox ninh, Ov, meih oix zuqc ndouv zinh naaic benx zuiz weic zuqc meih mauv jauv mv duqv ndouv zinh. Ndouv zinh naaic dorngc, mv daaih naaiv hoic zuqc meih ganh maengc, hoic zuqc meih hmuangv doic, dorngc Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc mauv jauv, mbuox ninh duqv zoux. Ninh gorngv mbuox mienh gorngv, gorngv mingh kuinx ninh deix, ninh gorngv mbuox mienh, Haaix nor ndouv duqv? Yie zungv buatc mbuo nyei fin-saeng mingh wuov zoux nyei. Kuinx deix mienh mv haih fungc zoux aqv oc. Liuz mingh mbuox ninh mbuo fin-saeng oc, gorngv mienh gorngv mienh buatc meih yiem wuov ndouv zinh dorngx cuotv daaih. Ninh gorngv, Ov, zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei. Yie mingh naaic mv baac yie dorngc jauv mingh liuz, yie daaux nqaang nzuonx hnangv. M'deix mienh kuinx nyei mienh aengx dorh jienv m'deix waac mingh mbuox dauh mienh. Zeiz nyei, meih buatc wuov meih nyei fin-saeng mingh naaic ninh mv zeiz mingh ndouv zinh, ninh dorngc jauv daaih ninh ngau naaic hnangv. M'dauh mienh gorngv mbuox kuinx wuov deix, ninh gorngv, Yie foic sienx, mbuo nyei fin-saeng naaic, naaic guai mienh hnangv nor ganh mingh dorngc jauv ndouv zinh dorngx. Weic zuqc ninh mingh dorngc jauv ngau dorngc mingh hnangv oc. Mienh longc ninh daaih zoux zuiz jauv, jaiv ninh zoux zuiz sic, mingh zoux zuiz, duqv daamv mingh zoux zuiz. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei zingh ginx oc, zeiz hnangv. Zuqc goux longx mbuo zingh ginx weic zuqc mienh buatc taux meih zoux naaic hnangv yie gorngv lorqc, maaih camv nyei lorqc. Yie niouv cin jiex ndau naaiv buatc mienh hopv diuv dorngx, yie mingh mbuox ninh mbuo mv duqv hopv diuv nyei, mv baac yie mv bieqc naaic gorngv mbuox mienh. Oix zanc ninh mbuo gorngv, O, yie buatc mbuo zuqc doz mienh yiem naaic hopv diuv dorngx cuotv. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei zingh ginx oc. Camv nyei mbuo caux nyei mienh, mbuo zoux nyei sic, mbuo zuqc faix fim deix. Tin-Hungh mangc jienv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc nyei. Mv daan gorngv mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic hnangv oc, mbuo yaac zuqc fongc horc mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh. Ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei yietc hnoi naaic. Mv baac mbuo ziangh naaic maaih ziangh hoc mv fih hnangv oc. Mv baac yietc hnoi naaic mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei. Mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh, longc daux gaux, longc doqc Ging-Sou, longc fu-sux Tin-Hungh, longc weic ceix jiu-baang. Mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix mienh oc, longc zoux gong 8 norm ziangh hoc, maaih deix zoux 12 norm ziangh hoc, maaih deix bueix oc 8 norm ziangh hoc, maaih deix mienh oc mangc TV 10 norm ziangh hoc. Mbuo mangc gaax haaix dauh mangc dorngc nyei jauv, zoux dorngc jauv, mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Liuz nqa'haav laai oc, mbuo zuqc fongc horc mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Nyungc-nyungc naaic mbuo maaih naaic Tin-Hungh bun daaih. Sienx Tin-Hungh mienh zorqv mbuo mv zieqv duqv naaic nor, mbuo mv haih fongc horc Tin-Hungh. Yiem Janx jiu-baang naaiv hungh hec gorqv, oix zoux borng buoz mienh, bouh dieh bouh dangx nyei mienh hnangv oc. Dongh oix zoux deacon, bouh dieh bouh dangx longc buoz zoux gong nyei mienh hnangv. Mv baac haaix dauh oix zoux nyungc jiu-baang gong mienh, ninh mv fongc horc, ninh mv bun zoux. Mbuo jiez gorn naaic Pastor Blue ninh gorngv taux naaic bun ninh oc, ninh porv taux naaic ninh gorngv, se gorngv mbuo mienh naaic oc, mbuo baamh mienh naaic, se gorngv ninh mbuo mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo ziangh maengc, mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo zingh nyeic, mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo zingh ginx, mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo ziangh hoc, mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo nyei zinh zoih, ninh mbuo mv haih ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi naaic, zoux borng buoz mienh, bouh dieh bouh don tengx bouh nyei ga'naaiv mienh, mv baac zuqc fongc horc oc. Pou-tong zoqc zoqc ziepc gouv yietc gouv naaic, Ging-Sou njaaux jienv gorngv hnangv nor fongc horc mi'aqv. Ndongc naaiv mengh liuz zungv zoux liuz naaic, dieh nyungc maiv haih zoux weic jiu-baang. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, ndongc naaiv mengh meih zungv zoux weic Tin-Hungh naaic, dieh nyungc maiv hnangv nor. Ninh gorngv mbuo mangc gaax mienh nyei hnyouv yiem haaix naaic, mangc mienh nyei ziangh hoc, mangc mienh nyei zingh ginx, mangc mienh nyei ziangh maengc, mangc mienh nyei zinh zoih. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv benx mbuo nyei liepc ngaengc waac yiem mbuo jiu-baang. Yie gorngv taux zoqc nyei gorngv taux mbuo fongc horc jauv, mbuo fongc horc naaic, naaiv yietc zungv longc benx nzic mingh oc, bun mbuo ziangh maengc, zingh nyeic, zingh ginx, ziangh hoc, zinh zoih, biaa nyungc yietc jieqv buoz naaic mbuo maaih naaic mbuo jangx jienv, yie fongc horc nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh nyei fai? Yie fongc horc nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun nyei oc, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic yie. Maiv hnamv gaax maah oc, zatv nzung nyei mienh oc, ninh mbuo mv longc zatv nzung nor, zaih dangh nziouv zanc oc, ninh mbuo mv haih zatv mi'aqv. Gorngv waac nyei mienh baac zaih dangh nziouv zanc meih mv longc gorngv oc, zaih dangh meih gorngv ngapc ngutv nyei gorngv cuotv aqv. Meih zoux lai-hnaangx nyei mienh oc, meih haih zoux mv baac meih mv zoux oc, zaih dangh nziouv zanc zoux mv ndongc wuov kuv mi'aqv. Weic zuqc meih siou jienv maiv lamh longc bun meih nyei maengc. Naaic hnangv nor, maengc caux jiu-baang nyei mouz deic se weic hiuv Tin-Hungh, weic hnamv Tin-Hungh, weic ei Tin-Hungh nyei eix ziangh, ei Tin-Hungh waac zoux. Duqv sienx liuz Tin-Hungh mienh duqv hnangv nor oc, mbuo duqv Singx Lingh bun nyei zingh nyeic mbuo gengh camv haic. Mbuo benx norm sin nyei mienh, mbuo zuqc longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic daaih juangc jienv zoux. Mbuo hnamv gaax maah, hnangv yie gorngv mbuo nor, oix nzaatv yietc norm dorngx oc, maaih 40 zungv buoz oc, maaih 20 dauh mienh daaih tengx jienv nzaatv. Mbuo mangc gaax zoux duqv ndongc haaix mingh. Se gorngv yiem mbuo jiu-baang oc, maaih 10 dauh mienh, 10 laanh mienh gorngv, norm-norm buoqc zaangc yie oix lorz dauh mienh mbuox Tin-Hungh nyei jauv. Yie oix bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc naaic ninh mbuo mouz deic. Maaih 10 dauh mienh mbuox 10 dauh mienh nor, ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Maaih deix mbuo buangh ziex nzunc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo zungv mbuox nzunc ninh mbuo taux hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih deix mbuo mv maaih qangx longc nzuih, mv baac mbuo nyei maengc zanc-zanc mbuox jienv ninh mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv lungh naaiv faix gorx yiem mbuo nyei fingx mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc baac mv daan yiem naaiv hnangv, yiem haaix ndau mienh hiuv duqv taux mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv nyei, mbuo mangc taux mouz laanh mienh duqv zipv naaiv deix zingh nyeic. Zoqc deix camv deix mv duqv dorh daaih jaiv sin gorngv yie mv maaih naaic zingh nyeic yie daaih mv zoux. Mv zeiz oc, mbuo zoqc zoqc oc, mv deix zingh nyeic naaiv mbuo zoqc zoqc mbuo maaih deix nyei. Deix baav mv mbiaangc weic zuqc mbuo mv hoqc mbiaangc. Mv baac dongh mbuo maaih nyei oc, maaih mienh nyei, mbuo longc mv deix zingh nyeic daaih fu-sux sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo nyei jiu-baang, mbuo hnamv ga'naaiv oc. Hnangv nor mbuo zoux duqv ndongc haaix mingh oc. Jiu-baang mienh zoqc camv, mbuo maaih 12 dauh sai-gorx yienc lungh ndiev oc. Mbuo zungv maaih zueiz jienv naaiv gauh camv ziex gouv. Nor mbuo horpc zuqc zoux nyei sic naaic haih yienc oc, ziex nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zien-zien nor mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc zingh nyeic. Mouz laanh mienh maaih ziex zingh nyeic oc. Kuinx mienh, orn mienh, hnamv mienh, mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mbuo maaih ziex dauh maaih nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv liuz, bun mbuo ei jienv zoux. Naaiv hnangv nor hnangv nyei, ei jienv zoux liuc leiz, dorh Tin-Hungh liuc leiz oc, liuc leiz ninh jiu-baang. Gorqv-mienh duqv nyei zingh nyeic maiv fih hnangv, ei Tin-Hungh nyei en bun. Mv baac mbuo zuqc zoux nyei. Mbuo hnamv gaax, corc maaih dauh mienh duqv Tin-Hungh zingh nyeic gorngv yie mv zoux nor, mbuo hnangv haaix nor? Corc mbuo gorngv nyei buoz gorngv ih hnoi yie mv zoux buoz nyei gong aqv, yie oix mbuo nzuonx mingh oc. Mbuo oix mangc taux nyungc jiu-baang nor, mbuo nzuonx mingh mv dungx longc mbuo buoz ih hnoi. Longc yietc sung buoz hnangv, zorqv buoz guai bung buoz ndoh jienv nqa'haav nqaang oc, longc jienv buoz hnangv. Maaih dauh mienh yiem jiu-baang gorngv, yie ih hnoi yie mv oix zoux Tin-Hungh gong, yie mv oix ei Tin-Hungh aqv, yie mv oix benx norm sin aqv oc. Mbuo zorqv buoz an jienv, yienv naaic mv haih nzaaux, sin naaic mv haih nzaaux, haaix nyungc haih muoqv, liuz haaix nyungc haih zoux, mbuo hiuv duqv mbuo buoz jienv aqv. Weic naaiv oc, mbuo jiu-baang mienh oc, mouz laanh mienh mbuo zoux buoz zuqc zoux buoz nyei gong, zoux zaux zuqc zoux zaux gong, zoux haaix nyungc oix zuqc zoux haaix nyungc gong oc. Maaih ziex nyungc jaax-siec gu'nyuoz zoux nyei gong mbuo zungv hnamv taux, oix zuqc zoux ninh mbuo gong. Nyei hnyouv mbokc jienv mbuo zungv mv buatc taux. Mv baac nyei hnyouv yiem gu'nyuoz mbokc jienv ei jienv ninh ziangh hoc, mbokc mv doix ziangh hoc zungv maaih domh sic aqv. Mbokc naaic zuqc mbokc fih hnangv nzengc. Nyei piem nyei han nyei ziex nyungc jaax-sic gu'nyuoz zoux gong naaic, ninh ganh maaih ninh ganh gong zoux, ninh zungv zuqc gorngv mbuox diuh nyungc. Buoz zoux buoz gong, zaux zoux zaux gong, weic ceix norm sin. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mouz laanh mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih nyei gong oc, mbuo zuqc zoux yiem jiu-baang. Mbuo mv haih gorngv mv zuqc mienh mbuox nyei. Yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo mangc gaax haaix nyungc qiemx zuqc naaic. Mienh mv longx yiem biauv, oix zuqc qiemx zuqc mienh mingh daux gaux naaic, haaix dauh zuqc mbuox mbuo? Mienh buatc yiem ndie-sai biauv naaic, haaix dauh zuqc mbuox mbuo oc? Zorqv mv mbuox, mbuo mv hiuv duqv yietc nyungc oc. Mbuox naaic mv zuqc mbuox mbuo mingh aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc. Yie gorngv mienh qiemx zuqc mienh mingh mangc, haaix dauh zuqc qiemx zuqc mbuox mbuo oc? Mienh mbuo maaih lai-jaaix buangv nzengc mbuo biauv oc, haaix dauh zuqc mbuox mbuo gorngv, Ov, gaeqv daaih bun deix jiu-baang mienh maah. Mbuo maaih ziex nyungc lai oc, fai maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc mienh mbuox gorngv mbuo zuqc zoux horpc zuqc mbuo hiuv duqv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo juangc jienv daux gaux, Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih yaac paaiv gong bun yie mbuo mouz laanh mienh. Meih ceix ziex nyungc zingh nyeic weic Singx Lingh zoux nyei gong yie mbuo maengc, bun yie mbuo maaih daaih. Zaangc Diex, yie mbuo ziex dauh zueiz jienv naaiv, yie mbuo buatc ninh mbuo longc. Zaangc Diex, maaih ziex dauh longc ninh mbuo bun nyei, Ziouv bun nyei zingh nyeic, ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang gengh ceix ziex nyungc. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo corc zueiz jienv ga'hlen. Ninh mbuo corc zuqc mienh ceix ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo nyie jiez daaih, bun ninh mbuo mouz laanh mienh gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei gong. Zaangc Diex, weic ceix yietc norm sin. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, mv daan hnangv, Zaangc Diex, maaih deix zueiz jienv ninh mbuo gorngv mv hiuv duqv gorngv yie maaih haaix nyungc zingh nyeic, bun ninh mbuo tov Ziouv tipv zingh nyeic bun ninh mbuo, bun ninh mbuo lorz deix zingh nyeic. Ging-Sou ninh gorngv maaih ziex nyungc zingh nyeic mienh lorz nyei, mv baac hnamv nyei zingh nyeic gengh jienv haic. Hnamv nyei zingh nyeic naaic gengh yietc liuz mv haih jomc. Yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, yie mbuo haih tov Ziouv bun yie mbuo gauh haih hnamv mienh, gauh haih hnamv Ziouv, bun yie mbuo gauh haih hiuv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo maaih nyungc zingh nyeic. Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv. Zaangc Diex, ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo maengc, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh gaux aqv, mv zeiz. Sienx liuz Tin-Hungh kov jiez gorn yiem ninh mbuo maengc hnangv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh daaih hnangv, bun ninh mbuo zuqc hoqc hnamv Tin-Hungh, hoqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, bun ninh mbuo maaih hnyouv ngorc hoqc Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei doz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih hnoi maaih qangx juangc jienv hoqc taux naaiv. Nzutv zunv gorngv taux naaiv bun yie mbuo mangc gaax, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh bun taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.